Tahu u timu, utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Meunyoe na reuncana neuneuk sipat, neucok talon neujak keudroe, bèk pakat lôn meuteumé jak. Maka Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah bak sampéng Ka'bah nyan. Kenapa? Itu adalah pusatnya dunia. Maka Nabi Muhammad ini kaffata linnas, lengkap kepada manusia. Nya bak teungoh-teungoh. Lagèe geutanyoe jak bak khanduri gob. Watèe tajak bak khanduri, ureueng rukoh ka trok keunoe, ureueng baét ka trok keunoe, ureueng blang krueng ka trok. Geucok khanduri i teungoh geupeuduek. Meunyoe khanduri i teungoh, ubena ureueng mudah dijangkau. Ban geudong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," khanduri nyang ka na dikeue teungku, "Bismillah, silakan." Ureueng blang krueng sab geucok keunan, ureueng rukoh geucok keunoe, ureueng baét geucok keunoe, ubena ureueng sab cok ata i teungoh. Mudah, sabab i teungoh. Tapi meunyoe taduek lheueh tayue duek ureueng, tacok khanduri, tapeuduek teuk i likot ureueng baét, i likot bak rueng geuh, di ureueng rukoh geuh, dak. Nyan, maka Nabi Muhammad geupeulahé di teungoh-teungoh lé Allah. Maka hana payah tanyong lé pakon Nabi Muhammad han geupeulahé di blang krueng. Bèk trok bak keunan jak tanyong. Bèk teuk tanyong, "Teungku, teungku, pakon Nabi Muhammad han geupeulahé di blang krueng?" Blang krueng nyoe cit bak binéh, ka bak krueng, ka bak binéh, pane na bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé. Jadi, watèe geupeutreun Ka'bah, itu pusat dunia. Ka'bah nyoe teumpat tawaf ubena manusia. Ubena seluruh manusia di dunia ini diperintahkan lé Allah, bila ka sép syarat geutanyoe menunaikan rukun haji, untuk tawaf mengelilingi Ka'bah. Hinoe pusat. Di langét, di langét, mi, nan deungoe? Watèe geupeugah u langét, keudeh geutunyok, keudeh neu. Di langét na teumpat tawaf cit, teungku. Na teumpat tawaf. Soe nyang meulakukan tawaf di langét? Malaikat. Pat geutawaf malaikat? Di langét nyang keutujoh ada sebuah masjid. Masjid itu bernama Masjid Baital Ma'mur. Masjid Baital Ma'mur, hinan kheueh geutawaf malaikat. Andai kata na manusia sidroe wahideh, geucok aneuk batèe, geupeugah lam kitab, andai kata ditamsilkan ada seorang manusia yang memegang sebutir batu, sineuk aneuk batèe, geupeuhah pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh, geucok aneuk batèe geutiek keunoe blum geutiek, maka batèe nyang na di sideh timang akan rhot ateueh Ka'bah Baitullah. Artinya, di atas Ka'bah itu ada Baital Ma'mur. Maka bak sagoe Ka'bah nyan na batèe nyang geupeuduek lé Allah, batèe nyang dari dalam syurga. Geucok geupeuduek bak sagoe Ka'bah, namanya Hajar Aswad. Nyang keujeuet tanyoe dumpeue-dumpeue meunyangkot ngon batèe. Dumpeue meunyangkot ngon batèe. Tapeugah rumoh supaya ngak kong beuna batèe, batèe koral. Ya kan? Meunyangkot ngon batèe. Jameun mak geutanyoe watèe geumadeueng. Tahu bu madang? Madeueng. Madeueng peue takheun bahasa Indonesia. Melahirkan watèe lahé. Nyoe lheueh lahé na éh hinan lom. Nyan madeueng bahasa Aceh. Bahasa Indonesia peue ta? Ha? Menginap. Ha, ni. Madeueng na tatu'oh kheun bahasa Indonesia. Pokoknya madang lah. Ureueng jameun watèe madeueng nyan, artinya mantong 40 uroe gobnyan nyang lheueh melahirkan, ha, nyan geucok batèe cit. Ha, meunyangkot deungon batèe, geucok batèe, geutot batèe. Geubalot ngon ôn lawah, geubalot ngon ôn-ôn kayèe macam-macam, geubalot ngon ija brok, geucok geupeuduek bak pruet. Nya, rupanya nyang keujeuet ureueng awai langsing-langsing lheueh melahirkan. Nya, peuduek batèe. Lawét nyoe hana lé pakèk batèe nyan, sabab ka na gosokan. Culok cok watèe suwom that maté keudroe, otomatis. Maka watèe lahé pih beuna batèe. Ureueng awai geuasah parang ngon batèe. Geuasah cangkôi ngon batèe supaya ngak mangat geukeureuja beutajam beuna batèe, batèe cit. Cit neu meunyangkot ngon batèe mandum udép tanyoe. Sehingga bak magun bu jameun beuna batèe cit, geuboh nan batèe seulungkée jameun. Ureueng jéh golom na beusoe geususon batèe nyan geupeuduek kanot ateueh nyan batèe. Sehingga na ureueng nyang lam krueng geukuet batèe. Alheuh nyan na ureueng nyang abéh gura watèe ma uroe geukuet batèe lam krueng, watèe malam geuduek bak keudè geupéh batèe. Puam! Ék nam, ék lhèe, ék kah, ék kèe. Péh batée. Maka dumpeue beurusan deungon batée. Maka sisampoe watée maté, dalam Al-Quran Allah geujeulaskan dalam nuraka pun na batée. Maka waquduhan nasu wal hijarah. Ingatlah, kata Allah, bahwa isi neraka itu akan Kusediakan, yang akan Kumasukkan adalah manusia dan anak batu. Batée nyan. Batée teuh nyang geutot lam nuraka. Batée-batée nyang diseumbah lé manusia lam donya. Sebab manusia ada yang menyembah batu. Di masa jahiliyah nyan iseumah batée-batée rayeuk. Malah uroe nyoe patong-patong ipeugét dari batée, jipeuet ipeugét keu Tuhan. Maka batée nyan keuh nyang akan geutot manusia dalam nuraka. Batée. Tapi ada batu yang mulia. Maka batée nyang mulia, batée nyang na dalam syurga, geucok lé Allah, geupeuduek bak sagoe Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim, dinamakan dengan batu Hajar Aswad. Sebenarnya watée takheun Hajar batu, Aswad hitam, batu yang hitam. Dasar droe kon hitam ku, putéh that-that batée nyan. Cukup putéh. Rupanya pakon hitam batée nyan. Seluruh manusia lam donya yang melakukan rukun-rukun haji, ureuëng jak com batée Aswad nyan. Di saat watée tacom batée Aswad, batée Hajar Aswad nyan, batée Hajar Aswad itu memiliki sebuah kekuatan semacam magnet. Watée icom lé manusia, iseudot, itarek bak manusia. Apa yang disedot oleh batu tersebut adalah dosa manusia. Ipôb dosa geutanyoe meunyoe tatem com Hajar Aswad. Karena le that-that ipôb dosa manusia, ditarek, disedot dosa manusia, maka dosa itu rupanya hitam. Nyan, dosa hitam. Pakri tateupeue dosa hitam? Meuileumé mantong sineuk, ileumé na dua macam, na ileumé putéh, na ileumé hitam. Maka ileumé hitam hana göt. Ya kan? Ha, lagée ureuëng meurajah, ureuëng meurajah dua macam. Na ureuëng meurajah ngon ileumé putéh, na ureuëng meurajah ngon ileumé hitam. Meusi neutanyong, jeuet meurajah Teungku? Silakan. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa. Allah turunkan akan Al-Quran itu obat. Ureuëng nyang le sakét até baca Quran, seunang. Nyan lagée Teungku Takdir, asai ka susah-susah nyan Quran geubaca. Itanyoe teuka susah, baca koran, meutamah brat susah. Quran baca. Dan bacakan Al-Quran, baca Quran, pruh ateueh ureuëng. Ci baca. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Pruh. Hanjeuet ku ayat nyan Teungku, puta cit hanjeuet, ayat kursi, pruh. Baca, pruh ateueh ureuëng sakét. Hanjeuet ku ayat kursi Teungku, Fatihah, baca Fatihah. Ilong Fatihah hanjeuet ku Teungku, nyang jeuet puta cit bismillah. 30 juz Al-Quran itu meuwoe kepada Fatihah, Fatihah nyan meuwoe kepada bismillah, baca bismillah, pruh. Nyan, maka abu-abu na nyang geumeurajah. Lôn kalon meunyoe daerah jih, Abu Kuta Krueng geumeurajah, iba ié lé ureuëng geurajah ateueh ié, sira geuduek geupruh, juragan geuthat jai geupruh ateueh ié. Ureuëng meurupa-rupa. Abu di Paya Pasi na tom Teungku deungoe, daerah lôn tuan. Keuramat ureuëng, keuramat. Sidroe ureuëng baroesa ban-ban mantong geujak bak lôn, geupeugah bak lôn, geuba aneuëk geuh. Aneuëk lôn nyoe Teungku watée lahé keumong ulée ubé raya Teungku, ubé raya keumong ulée. Watée keumong ulée jak peuriksa-peuriksa bak rumoh sakét, divonis lé dokto dideh di Langsa payah ba u Banda Aceh, payah operasi. Watée ikalon lé dokto payah ba u Banda Aceh operasi. Geucok ka susah geuh kareuna payah ba keunoe u Banda jiôh dari hideh geuba keunoe. Rupanya geupeugah bak sidroe teungku, "Teungku, pakri aneuëk lôn?" Geukheun lé teungku nyan, "Bék neuba ilée u Banda Aceh. Neucok aneuëk droeneuh neuba bak Abu Paya Pasi, neulakée ié babah Abu Paya Pasi bacut neuyue boh." Geucok aneuëk geuba bak Abu Paya Pasi, trok keunan geutanyong lé Abu, "Peue peureulée droeneuh trok keunoe?" Geuseuôt, "Peureulée keu ié babah Abu biôk." Geucok ié babah, sap, sap, geujilét bak ulée aneuëk geuh. Geucok aneuëk geupuwoe, singoh beungoh lagée sot, Teungku, lagak lom puléh, hana meuho gadôh nyang keumong nyan. Nyan keuramat Abu Paya Pasi. Jadi Abu Paya Pasi nyan geumeurajah Teungku. Bak saboh malam lôn, bak saboh uroe Teungku, lôn tuan watée nyan keuneuk beurangkat umrah. Abu Paya Pasi geujak seumeubeuet daerah lôn tuan. Lôn lakée bak Abu keuseudiaan Abu untuk pajoh khanduri di rumoh lôn, lôn peugét khauri. Rupanya trok ureuëng cukôp ramé Teungku, padahai hana lôn undang. Trok ureuëng cukôp ramé, mandum ureuëng geujak ba jregen, geuba kaca aqua, geuba ié lam tima, geuyue rajah ié bak Abu. Lôn kalon teuk Abu lheueh geuteupajoh khanduri, geubaca doa dua gata ho, geupruh ju sira geudong, prah pruh, prah pruh. Geuthat peunoh rumoh lôn ngon jregen. Leupah Abu mandum puwoe jregen, meusaboh nyang tinggai hana nyang yue rajah bak lôn. Sehingga dudoe na ureuëng geujak lom, "Teungku, neurajah ie bak lôn." Lôn peugah, "Meunyoe lam jeurajan han jeuet lôn rajah, ilôn bak Sanyo ju lôn rajah. Ilôn pih ka palak, aku hantom lôn ureuëng yue." Nyan bék sampai enteuk neuyue rajah ie bak lôn. Bék enteuk watée lheueh lôn treun dakwah, "Teungku, tulông rajah ie lôn," han jeuet lôn rajah, ilôn bak meusen Robin ju lôn rajah. Nyang lôn keumeung peugah, silakan meurajah, hana peue-peue, nyoe bék salah. Nyang han jeuet meurajah, nyang keu model meunoe ku, ileumé terbagi dua, na ileumé putéh, ileumé itam. Nyang model itamong, nyoe teumasok ureuëng han geutueng doa malam nisfu Syakban, kahen. Kahen, arti kahen ureuëng peutamong jén, ka na? Na tom deungoe, na tom deungoe mi? Ureuëng nyang model teut keumuñan, kan han jeuet teut-teut keumuñan nyan, ku tateut timu bée meunan hana masalah, tapi nyoe lheueh teut keumuñan lam guduk. Camplikéng tateut, Teungku, jangankan ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh ilakée idin. Dudoe geulakée kupi, kupi phét hana payah saka. Keunong rukok, rukok udang garam mirah sibak, meunyoe bara daerah kamoe bahasa jih. Teuh geuduek geuikat ija itam, geuikat ija mirah bak ulée dan sebagainya. Teuh duduek geuduek lam asab nyan. Dudoe geugreuhem-greuhem. Meutamong deuh. Meutamong nyan ka geumubuet geukheun, "Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Blang Krueng atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi." Pat dan cok, eh? Jadi kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacék semprot baru na. Peugah nyoe ka kaôi, nyoe ka kaôi jih nyan nyang han jeuet. Maka lôn peugah bunoe, ileumé mantong na ileumé putéh, na ileumé hitam. Maka hitam itu dosa. Dosa manusia itu hitam. Maka batée Hajar Aswad nyan iseudot dosa manusia. Soe mantong nyang jak com batée nyan diha diseudot, maka hitamlah batée nyan deungon dosa-dosa manusia nyang ditanggung lé batée nyan. Dalam kitab geupeugah, singoh di uroe kiamat batée nyan akan geuboh lidah lé Allah dan akan geuboh mata, dia akan bisa berkata-kata. Iék saksi bak Allah, ipeugah, "Ya Allah, ureuëng nyoe pernah geucom lôn, pernah geujak tanoh suci, ya Allah." Maka ureuëng-ureuëng nyang iék saksi lé Hajar Aswad, maka akan seulamat di akhirat. Maka neumita cara Teungku, beumeuteumong jak u Arab, beumeuteumong jak com Hajar Aswad. Ha, neukarat Hajar Aswad Teungku, bék hajar jahannam Teungku. Ha, nyang ureuëng agam muphom neuteukhem gayue neupeugah hajar jahannam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, nyang peureulée peugah Ka'bah. Jadi watée kiamat donya singoh, watée kiamat, kiamat itu terjadi pertama watée kiamat, angkai Ka'bah Teungku. Hideh ilée kiamat. Watée keuneuk rhot langét, geuneuk peugét kiamat lé Allah, geucok Ka'bah, geupinah lé Allah. Itu rumah Allah, geupinah lé Allah. Maka watée ka lheueh kiamat mandum ka habéh hanco mandum, Allah akan geuleueng keulai, bahasa Aceh. Agak story bacut. Ha. Geuteubarkan lé Allah Taala, geuhamparkan lom donya nyoe, siap geuhamparkan. Watée lheueh geuhamparkan donya nyoe lé Allah, geucok Ka'bah lé Allah, geupeuduek bak thot, bak thot lom idong Ka'bah. Alheuh nyan malaikat akan geupeurintahkan ubena manusia. Ubena manusia nyoe geubangkét mandum, geupeurintahkan beurangkat keupada hisab. Akan geupeuriksa lé Allah Taala. Maka Ka'bah pun juga geupeurintahkan lé malaikat untuk beurangkat. Ka'bah beurangkat. Teunyata mandum beurangkat, Ka'bah hana beurangkat. Watée Ka'bah hana beurangkat, Teungku, geubeudôh malaikat ramé-ramé geutulak Ka'bah. Ubena malaikat geutulak Ka'bah untuk geuba Ka'bah keudeh meulalui titi Siratal Mustaqim. Rupanya Ka'bah jangankan sideupa, 1 inci pun Ka'bah tidak bergerak pada tempatnya. Hana meugerak, hék geutulak-tulak lé malaikat. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe Ka'bah deungon ranté nyang raya that-that. Geuhue lé malaikat, geutarek lé malaikat, geuhalau keupada Siratal Mustaqim. Ternyata Ka'bah juga 1 inci tidak bergerak pada tempatnya. Maka malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, kenapa engkau tidak bergerak 1 inci pun pada tempat engkau berdiri?" Bak kadang nyoe hana meugrak meusaboh inci. Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn jangankan sideupa, jangankan 1 meter, jangankan 10 senti, 1 inci pun saya tidak akan bergerak. Han lôn beurangkat, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat beusama lôn." Nyan ilakée lé Ka'bah. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah meminta, ilakée lé Ka'bah bahwa ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat beusama Ka'bah, ya Allah." Lalu Allah neukheun, "Silakan, berilah hak Ka'bah." Maka ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem neuku geupeubangkét lé Allah Taala mandum akan mumat bak ranté-ranté nyang geuikat bak Ka'bah, beurangkatlah beusama Ka'bah. Mereka yang berangkat bersama Ka'bah otomatis seulamat di titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet Teungku tanyoe jak u tanoh suci nyoe seubeunarnya payah ta-usaha beumaté di idéh. Beumaté, tapi dengan jalan jangan bunuh diri. Bèk teuk ya ikat bom trok bak sagoe Ka'bah peubeureutôh kon. Artinya tausahakan beucara jih dak jeuet meunoe. Meusti lagèe tanyoe tuha-tuha nyoe tailah daya tajak, sakét beusakét tajak. Troh keudeh, puam itulak lé gob, ibloh-bloh, maté. Sebenarnya nyang teungoh keuadaan lagèe nyoe Teungku corona nyoe, nyoe cukup mantap. Seandainya pemerintah Arab dibuka pintoe untuk berangkat, kok nyoe keu teungoh keuseumpatan lagèe nyoe. Dak jih sibum sapat-sapat inan. Beukeunong corona bak sampéng Ka'bah. Inan beumaté teuh. Lagèe geutanyoe hinoe Teungku, karena tanyoe hana Ka'bah, masjid. Adak jeuet beumaté di masjid. Nyan na, geutanyoe kan watèe ipeugah nyoe han jeuet jak u masjid, nyoe ka itôb masjid, peue takheun. Na ureuëng geukheun meunoe. Ikèe Teungku, ya, keu kan? Ikèe Teungku meunyoe jak tôb-tôb masjid, beumaté ku Teungku, bah maté ku keudeh nyang bèk jak tôb masjid. Nyan geukheun bèk maté nyang bèk itôb masjid, meuibuka ata masjid, han geutem maté lam masjid. Watèe itôb, beumaté geupeugah, plak ibuka, jak masjid. Hai. Aneh. Ci neukalon, lôn that nyoe, lôn seumayang mugrib, awai trok lôn keunoe, geutelepon lé Bang Wan, Bang Wan droeneuh inoe. Lôn meuturi that ka ngon gobnyan, ka lagèe aduen droe lôn. Mantong lôn mayang ngon gobnyan sabe. Tanyoe geutelepon, "Ku ka trok Banda Aceh, gohlom lôn peugah, karab trok, padahai lôn ka i Banda Aceh." Nyoe lôn buka rahsia. Pakon hawa lôn keumeuk seumayang bak Masjid Raya tanyoe. Paih mugrib tanyoe lôn seumayang bak Masjid Raya. Lôn kalon teuk ureueng lam masjid, geutat jai ureueng, lôn pike peunoh masjid. Rupanya ka ureueng dong simeter-simeter jauh. Lam Masjid Raya hinoe sidroe ideh simeter dong na. Hanjeuet teuntèe pakon keunong corona, ya maté. Dak meudeh bah beukeumah keudeh lam masjid. Lam masjid watèe seumayang simeter dong, watèe dakwah ya ka meusapat-sapat. Kan aneh. Nyan, kalau, maka tausahakan dak jeuet beumaté teuh, sebab pakon Ka'bah itu akan menjadi saksi. Ka'bah yang akan menyelamatkan ureueng-ureueng bak sagoe Ka'bah. Ya, yang pertama. Maka ureueng nyang iba lé Ka'bah, masya Allah, itulah rumah Allah yang pertama. Yang kedua, rumah Allah masjid. Maka bahagia that gampông ureueng nyang na di Blang Krueng nyoe, pakon na masjid. Masjid ini cahayanya tembus ke langit, tujoh lapéh langét. Dan bila ka na masjid, gampông nyang ka na masjid nyoe geutreun malaikat. Dalam masjid na malaikat. Maka geutanyoe nyang jak u masjid sunat tabi saleuem, walaupun masjid itu tidak ada manusia di dalam. Pakon sunat? Sunyi daripada manusia, tidak sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama malaikat, yang kedua jin Islam. Na lam masjid, nyan na jin Islam lam masjid, na malaikat. Maka na ureueng kheun, "Keupeue tapeugah masjid raya-raya that, pucit bèk tapeugah, meunyoe kon masjid pucit tapeugah rumoh uma kah?" Stadion ubé-bé raya peugöt, kantô bupati ubé-bé raya peugöt, kantô gubernur ubé raya, kantô wali nanggroe ubé raya, kantô nyoe, kantô jéh ubé raya, pakon meuseujid han jeuet raya? Maka han jeuet kheun keupeue tapeugöt meuseujid raya-raya that, nyan ureueng nyan payah tapoh lé phon. Gampông meunyoe kana meuseujid ka geutreun malaikat daripada gampông nyang jeuet geuseurapa malaikat. Maka gampông nyoe nyoe kana malaikat geutreun lam meuseujid, nyan lam meuseujid na malaikat. Nyang keudua na jén Islam lam meuseujid. Geutanyong lé ureueng, na jén Islam Teungku? Na, toh tanda Teungku? Oh, keu tanda mangat that. Watèe uroe Jumaat, titaeu di ateueh mimbar teungku nyang baca khutubah ipo ya bah, tapi nyang duek di miyueb teungeut ro ya bah. Meunyoe kon gobnyan ipeulalè lé jén, hana mungken teungeut geuh. Ladôm teungku panas bak geupeugah haba, panas geuh, i gobnyan panas tapak aki bak geuul batèe injin. Maka na lam meuseujid, maka lam meuseujid na ureueng paké. Itanyong lé ureueng teuma, "Ék na jén lam meuseujid?" Meumeuseujid jén pih na. "Ék na meuseujid jén?" Hai, dikeue Masjidil Haram, nyoe cit tanyong bak ureueng nyang ka lheueh jak u Tanoh Suci, kadang hana trok keunan geujak geuh nyan. Dikeue Masjidil Haram na meuseujid ubeut saboh di Ka'bah, di Meukah nyan. Meuseujid jén nunggu, meuseujid jén. Na jén nyang itamong Islam di masa Nabi Muhammad, ilakèe bak Nabi Muhammad untuk geupeugöt meuseujid, peugötlah meuseujid, maka dinamakan dengan meuseujid jén. Nyan meuseujid geupeugöt lé Nabi, geupeugöt keu jén kareuna jén itamong Islam. Alheuh nyan na meuseujid nyang ipeugöt lé jén. Na masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman bisa memerintahkan seluruh asoe donya nyoe, dari pertama manusia sampai kepada jin. Bak saboh watèe Nabi neupeugöt meuseujid, Nabi Sulaiman. Neupeusapat ubé na jén mandum, neukheun bak jén, "Hai jén, ka beudôh kajak bak laôt, lam laôt kanom bak punggong laôt kacok batèe-batèe nyang sangat mulia." Teunyata batèe nyang mulia geukeubah lé Allah, batèe nyang luar biasa na lam laôt. Na tu'oh lé batèe mulia? Hai, meusti lagèe tanyoe batèe mutiara, zamrud, kan macam tu kan, nyan kan batèe-batèe hebat nyan. Lagèe tanyoe sibok ngon batèe incin uroe nyan kan na. Ha, nyan han jeuet ngon batèe na inoe, Teungku, beudôh meulaboh keudéh giok. Teunyata jak keudéh meulaboh meuwét-wét hana tatupat nyoe kon giok meurumpok ka solar. Watèe tapuwoe tapeugah lé tasah inan bak sagoe meuseujid solar, tawoe rumoh tatumbok peurumoh, peukalit jibit. Panyang kon solar asli cit. Di gampông lôn na nyang meupaké ureueng geupeugah nyang sigeusok incin geupeugah nyoe Sulaiman kurong, isok Sulaiman kon kèe kurong, imak èe kurong. Rupanya batèe-batèe nyang mulia geukeubah lé Allah lam laôt. Nabi Sulaiman neupeurintah jén lôb lam laôt. Ka keuh ibeudôh jén jak nom lam laôt, icok di batèe Teungku, peugöt meuseujid. Peugöt meuseujid. Watèe peugöt-peugöt meuseujid, meuseujid nyan ka 80% ka lheueh meunyoe basa tanyoe. Meusti lagèe tanyoe lah nyoe kan. Tanyoe ka, nyoe ka 95% lah paléng kureueng. Di miyueb nyoe bacut, 80% ka lheueh meuseujid ipeugöt lé jén. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Rupanya kana firasat bahwa Nabi Sulaiman ka akan meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, "Meunyoe seumpat meuninggai lôn, nyoe meuseujid pasti han lheueh. Han ipeugöt lé jén, sabab lôn ka meuninggai." Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh, neupeuduek lah ikeue meuseujid. Geupeuduek kursi, geucok tungkat, geugleueng bak tanoh. Puam geugleueng tungkat, geumumat bak tungkat. Geuduek ateueh kursi, geumumat bak tungkat. Nyang keuh inan leubeh umu Nabi Sulaiman, lagèe teuduek nyan laju leubeh umu. Di jén ikeureuja aju uroe malam. Keureuja ikalon lé, pike Nabi Sulaiman teungeut. Ipeugah bak ngon keureuja aju nyan teungeut geuh, meunyoe jaga geuh habéh deuh. Sehingga jén teutap beukeureuja, keureuja, keureuja, keureuja jén. Rupanya Teungku akhirnya lheueh meuseujid. Watèe ka lheueh meuseujid, Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Ikalon lé jén meuseujid ka lheueh, kok mantong geuduek geuh nyan, kok mantong geuéh. Ibeudôh jén meuhôi teuk kamu. Kamu nan doa na? Doa kamu. Nyang bak-bak bintéh biasa, keunan bak bapeuen nyang ipeuék, nyang tanoh nyang keunan nyang ipeukab bapeuen nyan. Peue takheun? Rayap, rayap bahasa Indonesia, bahasa Aceh kamu. Artinya meunoe kamu nyoe, kamu nyan kon aku dan kamu, biasalah. Bék sang-sang peungeurtian teuh lé akheun kamu ka droeneuh mandum kon. Nyan rayap nyan. Ibeudôh ikheun lé jén, "Hai kamu, hai rayap, tugas kah kab tungkat Nabi Sulaiman." Ibeudôh kamu nyan neuku rayap nyan, ikab lah tungkat Nabi Sulaiman, putôh tungkat nyan. Barô reubah Nabi Sulaiman, barô jiteupeue, oh, ka meuninggai. Rupanya Nabi Sulaiman meuninggai, masjid ka lheueh. Soe peugét? Jén peugét. Nyan, jén awai ipeugét masjid. Beda tipis ngon jén Aceh ipajoh péng masjid. Jén Nabi Sulaiman batée i laôt iangkot ipeugét masjid. Jén tanyoe batée masjid iangkot ipeugét rumoh droe imai. Hai. Rajab nyang ka u likot sampoe nyoe ka itamong Rajab. Korona phon Rajab, ureuëng nyan teuingat lôn tuan sampoe ibateue dakwah lôn tuan daerah nyoe. Hanjeuet dakwah karena korona, nyoe ka Rajab. Tapi lôn kalon mantong korona, sithon ka korona. Lôn tanyong bak droeneuh ci neujaweueb sigoe, di Blang Krueng ngon di Rukoh. Na 3000 droe jiwa saat nyoe, 3000 boh KK geupeugah saat nyoe, 3000. Di Blang Krueng 1000, 1000, Rukoh 2000, 3000, 3000 droeneuh nyang na inoe, 3000 boh KK, padum droe nyang ka meuninggai, ureuëng dua boh gampông nyoe keunong korona, ci tunyok jaroe. Hana kan? Nah. Hana sipoi moto. Nyang meuninggai keunong korona. Hana. Korona hana, hana korona nyan. Pane na korona? Di gampông lôn saboh keucamatan hana, sampoe inoe ha saboh kabupaten hantom tadeungoe keunong korona. Tapi péng korona ka lheueh ikoh. Pat ikoh nyang keu bak meuseujid. Péng-péng bantuan meuseujid, péng bantuan dakwah ka lheueh ikoh keu korona nyan. Maka nyoe keuh beda jén Islam, jén jéh ngon jén nyoe teuh. Pakon ujeuen nyoe? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Ujeuen rahmat. Nyoe dak teukeudi leubat, bèk muda-muda. Insya Allah nyang lôn han bulut bèk nyoe. Ha? Droeneuh toe rumoh peue masalah. Dan ilôn tuan meunyoe lagèe nyoe keuadaan ujeuen, ulôn peujeuet jamin 1000% han leubat. Teukabo that ka teungku, kan teukabo. Hai meunyoe lagèe nyoe pane leubat, watèe leubat laén lom. Ka. Meunyoe meunan meusti cahya teumbus u langét, saboh. Nyang keudua, nyang teumpatnya cahya teumbus u langét, rumoh nyang na aneuk yatim. Dan ureuëng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nabi cukup sayang keu ureuëng nyang sayang keupada aneuk yatim. Sampai Nabi tanyoe neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Malah Nabi mengisyarahkan dengan dua tangannya meunoe neupeugah lé Nabi. Artinya, toe that-that Nabi ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim. Dan Allah pun benci that-that kepada ureuëng nyang beungéh, nyang hana peureumeun aneuk yatim. Sebagai dalil ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau, kata Allah, pendusta agama, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," mereka yang tidak mau han item peureumeun keu aneuk yatim, basa tanyoe. Mereka yang tidak menghiraukan anak-anak yatim, itulah pendusta agama. Meunyoe meunan rumoh nyang na ureuëng berbuat baik kepada aneuk yatim, rumoh nyan cahya teumbus u langét. Lôn tuan yakin di gampông Blang Krueng nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Soe po rumoh? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Janda nyan terbagi dua. Janda teuh nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geuh mantong ubit. Aneuk gobnyan gohlom balek, berarti meuninggai lakoe dinamakan anak ya. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe, artinya lakoe ka meukawen laén gobnyan hana ipakèk lé, nyan geuboh nan janda bolong. Nyan rumoh nyan pasti pane aneuk yatim teuma. Ai lakoe geuna teuma ka meukawen laén lakoe. Nyan. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cahaya teumbus u langét. Nyang keulhèe, rumoh nyang teumpat nyang cahaya teumbus u langét adalah rumoh-rumoh nyang na ureueng baca Al-Qur'an. Dan rumoh ureueng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, meunyangkot deungon huköm seumbahyang, puasa, haji dan sebagainya, nyan rumoh nyan cahaya teumbus u langét. Nyoe keuh nyang luar biasa di Aceh jameun, jameun. Di Aceh jameun rata rumoh na ureueng beuet Quran. Maka andai kata ureueng Blangkrueng geujak u Medan jameun, itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Dari Aceh." Hana geujaweueb, "Dari Blangkrueng." Meusi geujaweueb, "Dari Blangkrueng," hana iteupat awak Medan, meulông pih payah-payah ku-eu bak Google Map. Nyang lông di Aceh hana lôn tupat pulo awak Medan. Maka geujaweueb jameun, "Di mana tinggal, Pak?" "Di Aceh." Lagèe ureueng kheun, "Pat tinggai?" "Banda Aceh." Lam Seulawah deh Banda Aceh cit. Ya kan? "Pat tinggai?" "Banda Aceh." Watèe tajak Banda Aceh, tapike lam kota Padang, oh, keudeh lam kunyét, lam kai, laôt tu lam keudeh. Banda Aceh cit. Rupanya itanyong lé awak Medan bak ureueng Aceh, "Kalau Bapak dari Aceh, berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Karena istilah ureueng Aceh teungku, kalau bahasa awaknyan ustaz. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Geujaweueb lé ureueng Blangkrueng jameun, "Banyaknya teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Dum ramé ureueng Aceh. Meunyoe na ureueng Aceh 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku di Aceh. Maka na saboh istilah bahasa geutanyoe geukheun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Watèe takheun Cina toke, sang-sang kon mandum Cina kaya, padahai na Cina nyang peusapa brok-brok. Na Cina nyang jak bloe asèe lam gampông, peue toke, toke ma, toke asèe. Tapi teutap Cina toke. Ya, kafé tuan. Asai ka kafé ka, ya, siap tuan, siap tuan. Ya kan? Aceh teungku. Pakon geukheun Aceh teungku? Ureueng Aceh jameun mandum jeuet seumeubeuet. Nyang raya-raya geuseumeubeuet Tufah. Hanjeuet geuseumeubeuet Tufah, di bawah nyan geuseumeubeuet Mahalli. Hanjeuet Mahalli geuseumeubeuet Yanah, hanjeuet Yanah teutap geuseumeubeuet Bajuri. Hanjeuet Bajuri putron u yup Matan Takrib. Hanjeuet geuseumeubeuet Matan Takrib, kitab lapan geuseumeubeuet kitab Jawoe atau Bidayah atau Masailai. Hanjeuet keu Masailai beuet Quran. Hanjeuet Quran, aleh ba, rata rumoh ureueng seumeubeuet aleh ba. Maka jameun di Aceh ban tajak mugreb di meuseujid lagèe nyoe, teungku, nyan lheueh seumayang mugreb, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Na tom peureunah teungku jak u Panton Labu? Meusi na neujak u Panton Labu, tiep-tiep mugreb di meuseujid Pasè Panton Labu na Yasin. Ku sabe-sabe na Yasin. Tiep-tiep mugreb ju rutin ju, tiep-tiep mugreb Yasin. Di meuseujid Panton Labu. Nyang keu nyan nyang na di Aceh taeu lagèe nyan. Inoe insya Allah teungku bak gampông nyoe. Hana ju. Hai hana lagèe nyan maksud lôn. Hana rutin. Nyan ni. Maka jameun na Yasin. Aneuk miet muda-muda teungku jameun di Aceh nyoe hana éh di rumoh, di meulasah éh. Di meulasah maka tika-tika ureueng meuninggai jameun nyang geucok tika geujok di meulasah, di meulasah éh bantai-bantai idéh watèe mal beungoh taeu nyan ateueh meulasah nyan mandum meulat-lat tika bantai tu. Malam-malam tertentu meudalaé meusapat lom gabong ngon ureueng tuha. Nyan jameun teungku bak baca dalaé gabong aneuk muda ngon ureueng tuha, kon lagèe-lagèe lawét nyoe bak chip gabong. Blah radeh aneuk muda, blah na ureueng tuha, radeh ureueng tuha, na boh seudeukah dua aneuk. Ka tuha mantong lakèe seudeukah bagoe. Jameun kon aneuk miet muda meudalaé. Watèe ka teungoh malam trok bak kasidah Burdah, na kasidah Burdah lam dalaé. Tarék lagu-lagu jameun, tapi seumangat teutap eksis sampoe uroe nyoe, teutap viral sampoe uroe nyoe, nyoe lagu-lagu nyan. Irama jameun hana meucé-meucé that, hana dangdut-dangdut teungku, biasa irama jameun. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyang ureueng tuha-tuha watèe qidam, pam, lam sagoe bintéh rubah laju. Abéh nyan watèe ka abéh mandum, ka abéh baca doa, ka abéh meuseulaweuet, tôp kitab-kitab, barulah pajoh kuah tuhèe. Nan teuka, nan geuboh nan kuah tuhèe. Puta tuhèe. Tuhèe rupanya tuha. Kuah nyang geutagun lé ureueng tuha, maka kuah tuhèe nyan pisang geubôi dalam ngon beulukat nyan mantong tamanyong ngon santan nyan mangat pakan ata ureueng tuha tagun tuhèe. Meunyoe tayue tagun bak aneuk dara, jeuet keu kuah leumak ngku. Kan bahasa jameun tuhèe tuha. Bahasa jameun Aceh, jameun ka canggih bahasa. Na bahasa gaul teungku? Na. Bahasa singkat na. Tanyoe uroe nyoe kan na bahasa singkat kan? Itanyong, "Kamu tinggal di mana?" "Di Banda Aceh." "Makanan kesukaanmu apa?" Tapi nyang hana kheun lé makanan kesukaan, makes. Makesmu apa? Jadi makes makanan kesukaan. Mikes minuman kesukaan. Ya, singkat kan? Bahasa singkat. Lam Quran na bahasa singkat. Alif Lam Mim, puta makna. Singkat. Ada yang menterjemahkan alif itu Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Kan? Makna jih, "Wallahu a'lam bimuradihi." Allah yang lebih tahu dengan maknanya. Hana tateupeue makna. Itu singkat bahasa Allah. Alif Lam Mim Ra. Hana tateupeue. Alif Lam Mim Sad Nun. Puta nyan. Hana tateupeue. Nyang beu ahli that kari ya. Nyan takdir ureueng tanyoe nyan kan. Hai ho u Turki ka trok ngon Erdogan kali meurumpok. Tapi entah nyang hana teupeue cit. Walaupun kari internasional. Kan meugah nyan nyang beuet kari, meu nyang ka troe ngon kari kambeng hanjeuet. Peue tateupeue? Alif Lam Mim puta makna, Alif Lam Ra puta makna, hana tateupeue, ci bak Google, Google beuet jaroe. Bahasa, jangankan bahasa Al-Quran, bahasa Aceh mantong teungku na bahasa singkat. Ureueng Aceh jameun nyang na di Blang Krueng nyoe na pernah geukheun-kheun, na tom neudeungoe, pasti droeneuh na tom deungoe. Na tom neudeungoe geukheun aneuk manyak hana deungoe tut. Na? Na kan? Ha, tut nyan puta. Cina bak Google nyang na tuléh apa tut. Ha, itu pun cik Google. Ternyata tut itu tiga huruf, T U T. Puta T yang pertama tutoe. U, ureueng, T, tuha. Rupanya tut, tutoe, ureueng, tuha. Ha. Maka geukheun aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tuha. Ya, malam nyoe adak hana neudeungoe ileumèe laén kan teupeue tut ka jeuet. Bèk meusapai meutut hana tateupeue. Kan bahasa gaul. Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, jameun. Aneuk miet muda meudalae pajoh kuah tuhèe, ya, kuah nyang geutagun lé ureueng tu. Ha, lagèe lawét nyoe kana bahasa lom bahasa gaul, "Hei, kamu glé," putai keu glai. "Hei, glai." Oh, "Hei, glai." Nan teupeue nyang lôn kheun-kheun nyan? Hana pucik kheun. Glai nyan gluwo. Gluwo. Gluwo, nyang gluwo lagèe iléh kah. Nyang meunyoe ka glu biasa geutai ujong. Ka? Meunyoe meunan go? Jameun aneuk miet muda meudalae. Nyan i rumoh, meusti lagèe nyoe meuseujid. Nyoe hora kudeh barat jih kudeh, ha? Kudeh barat. Nyoe sampéng siblah blah radeh, rah barat blah radeh, sampéng kudeh utara, selatan. Nyan na ureueng beuet Quran jameun. Inoe Yasin, ideh rumoh blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi, rumoh blah ranoe, "Idza waqa'atil waqi'ah," ureuëng baca surat Waqi'ah. Ilikot rumoh rak timu blah ranoe na cit ureuëng beuet Quran. "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Rata rumoh ureuëng beuet Quran. Ilikot rumoh nyan ureuëng seumeubeuet alif ba jameun. Alif dibaréh a, alif baréh i, alif baréh u, u, a, i, u. Rumoh sampéng blah alif ba dibaréh ba, ba yu baréh bi, ba geuh baréh bu, ba bi bu. Rumoh bak binéh blang anakum. Rumoh blah radeh an, anakum, banakum. Rumoh blah radeh lam Abu Tausi. Rumoh blah radeh lam Abu Wali. Pokok jih rata rumoh na seubot-seubot nan Abu jameun. Nyan na. Oh, teukeudi na awak Jawa meukawen u Banda Aceh, ureuëng dari Medan meukawen Banda Aceh, ureuëng-ureuëng Jawa, tapi teutap lagée ureuëng Aceh. Nyan meunan. Jameun ureuëng gob ijak bak tanyoe, gob lagée tanyoe, kon tanyoe lagée gob. Gob lagée tanyoe. Meusti awak Jawa jak keunoe, ureuëng Aceh seumeubeuet, awak Jawa seumeubeuet cit rumoh. Walau metode lain, tapi jalurnya sama, tujuan sama. Metode laén, metode seumeubeuet. Cara seumeubeuet tanyoe ureuëng Aceh meunoe takheun, cara seumeubeuet alif ba, alif teuh baréh a. Alif ateueh baréh a, alif iyup baréh i, baréh iyup, iyup baréh i, alif kiyueng baréh u, a, i, u. Tanyoe ureuëng Aceh. Awak Jawa kon meunan. Alif dati, alif bawah, i lip depan, u, a, i, u, ba dati, ba, ba bawah, bi ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta dati, ta, ta bawah, ti ta depan, tu, ta, ti, tu. Tujuannya sama. Ha, jeuet Quran. Itanyoe ureuëng Aceh, alif ipoh ba, takheun ipoh. Ha, alif ipoh ba teubaréh ab. Awak Jawa alif geubok ba, maté. Pokok jih ureuëng seumeubeuet lah, rata ureuëng seumeubeuet. Aceh jameun, gob jak i luwa trok u Aceh lagée ureuëng Aceh. Itanyoe uroe nyoe teubalek. Gob jak dari luwa trok u Aceh, tanyoe lagée gob, kon gob lagée tanyoe. Nyoe peue kon? Meusti contoh blah rat nan tajak ulée lheueh kon taneuk lingkeu Sabang kan. Ubena bulek-bulek nyang ijak u Aceh ho tujuan? Sabang kan? Peue payah peumeurintah geutanyoe geutipék pamflet saboh di ulée lheueh, beuraya pamflet. Geupeugah inan, bila peureulée tuléh ngon bahasa Inggris atau ngon bahasa Indonesia geutuléh, bahasa Inggris tuléh. Kepada anda yang datang ke Sabang, Sabang adalah Aceh. Anda datang bila peureulée cit bak perbatasan Aceh tuléh. Bak perbatasan Aceh. Anda memasuki Aceh, Aceh adalah wilayah syariat Islam, hendaknya anda berpakaian dengan syariat Islam. Bila peureulée jak u Sabang keudeh, nyang inong-inong, bulek-bulek mandum, anda memasuki Sabang harus pakai teuleukom. Teuleukom dipakai. Ya agam-agam pakai jakrong, pakai tupi. Adak bulek pi lagée nyan. Bah ijak bulek keunong jakrong pakai tupi. Ya bulek. Ya inong ngon ija teuleukom. Adak ijak bak binéh pasi tapike awak dayah ulée titi mandum. Ya kan? Biôh sagai peraturan. Teuleukom gét lagot, ija krong gét lagot, jih jak keunoe. Keu masalah iwoe icok iboh lam ié, ho nyang kaba-kaba. Watée trok Sabang keudeh bak binéh panté, lé itarek-tarek ija krong lé, ibulek nyan, icuet lé, inoe rot lé, ka ikat ngon taloe, ho mungken na lalée ngon nyan, nyan teumeung meulhon. Artinya, gob jak bak tanyoe, gob lagée tanyoe. I tanyoe kon. Bulek jak keunoe ngon luweue puntông, ureuëng preh ngon luweue kolor, paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh hana berprinsip, Teungku, hana beutôi droeneuh. Ureuëng Aceh hana kong prinsip, leubeh kong gob, Teungku. Hai. Ci neutanyong nyang pat bak Teungku Takdir, gobnyan ka lheueh geujak i ho Turki. Ka lheueh geujak luwa nanggroe. Ci neutanyong, na tom peureunah lam moto gob iputa lagu Aceh? Meusti lam moto watée geuék Turki deh syab ipudeb tip na cit musik atau bak hotel ipudeb lagu Hai Mi Goreng, Hai Mi Goreng. Nah, hana kan? Ci neuék lam moto awak Inggréh na tom peureunah iputa lagu Aceh, hana, teutap lagu Inggréh. Awak Inggréh imeureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh, "How are you, mister? Good morning, father. I love you. You love me? I love you too." Teutap bahasa Inggréh, ya kan? Awak Cina meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah, Abah? Ata Cina, hong sita, hong sa ho, hong sita, sing ho, hong sin, oh, hoi, sing ho, ba kisha. Bahasa Cina. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa. Bahasa Jawa peugah bang. Aneh peugah bahasa tu. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, nan di masus keupotok nang kene, ocola le, ocok ngon perang daku. Aku saiki nang kene, iya, iya, aku ramé ureueng, iya. Ya kan? Meunyoe meunan awak Jepang meureumpok sabe-sabe Jepang, bahasa Jepang, pokok jih seluruh suku meureumpok sabe-sabe suku, sabe suku droe, bahasa droe. Tapi nyang aneh nan deukon, awak Blang Krueng. Peurumoh awak Blang Krueng lakoe ureueng Baét, i rumoh bahasa Indonesia boh-boh ngon aneuk. Hai tu ke? Ngon aneuk miet rumoh sini, sini, jangan ke situ, dibilangin batat kali. Beutôi, Nek. Sini, sini. Cucu nenek jangan ke situ. Nanti digigit cangguek apa. Oh my, ya Allah. Aduh, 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 aduh. Hai dah kau, awak je. Ci neujak neujak beulanja-beulanja i Banda Aceh, maneuk bak teumpat ponsel, mana ni inong meukat, ka boh pulsa dek droe aneuk. Apa, Pak? Pulsa ka boh. Nyang 5.000 na. Enggak tahu, Pak. Pulsa, Pak, ya? Pak tinggai, Dek? Di Tinggi Pedas. Pat Tinggi Pedas? Pat nyan ca geueng. Ica geueng tinggai, kan Tinggi Pedas. Saya bak peugah bahasa Indonesia. Cat tinggi, geueng pedas, Tinggi Pedas. Nyang pan neubom labah itu dulu. Ayo contoh, biar tu kai lak baca ke, kai preh ke macam lalu. Rakan ayo kunangan kuinoe dari Kapolda. Oka lagi ya. Pokok jih na tu. Oke, saya kakek lagi nyok kangen ngomong awak ya. Bukai deh. Hok ka trok cerita. Nyan jameun nunggu. Jadi gob jak bak tanyoe, gob lagèe tanyoe, kon tanyoe lagèe gob. Maka jameun rata na ureueng beuet, maka nyoe cahaya jibeudôh teumbôs u langèt. Uroe nyoe na lom deh. Hai maksud lôn rumoh-rumoh nyang tiep rumoh na ureueng beuet Quran na lom. Pat takue. Nyang na ureueng beuet Quran hanya bak teumpat balai pengajian atau pesantren nyang keunan sagai. Rumoh-rumoh rata rumoh watèe lheueh mugreb TV, malah nyang abéh luar biasa lom teungoh mugreb hana leuen TV. Teungoh mugreb hana peuleuen, hai mi, keunan deungoe. Neubeudôh poh 6 seupôt, neujak bak dealer moto atau bak showroom-showroom moto, cukôp le showroom moto i Banda Aceh. Neujak bak dealer moto, lam showroom nyan, lam dealer nyan moto mewah-mewah. Poh 6 seupôt na ibuka dealer mantong. Hana lé, poh 6 ka itôb, ka nyang. Ureueng meukat méuh poh 6 seupôt, padahai méuh mandum lam keudè, na geubuka keudè poh 6. Hana. Tajak bak bank, duku bak bank, padahai bak bank nyan péng mandum di dalam, miliaran péng. Poh 6 seupôt na teuhah bank. Hana. Teumpat nyang mewah-mewah nyang le mandum teungku poh 6 seupôt ka itôb, padahai dalam péng moto mewah, showroom Honda teungku, dealer Honda moto itôb poh 6 seupôt. Nyang aneh watèe tajak i gampông tanyoe, keurupuek ngon sampoe geumeukat mugreb hana geutôb. Soe sombong ureueng meukat keurupuek ngon ureueng meukat moto? Ha, ni. Aneh, maka bèk tapeugah dia, teuka kaya ka sombong. Padahai leubeh sombong nyang gasien nyang model nyan, Bu. Ureueng kaya-kaya poh 6 seupôt ka teudong moto dikeue meuseujid. Tanyoe nyang gasien ngon gari mantong, meupuwoe naleueng leumo watèe mugreb. Ya kan? Maka hadirin yang dimuliakan Allah, makanya keu balèe-balèe beuet nyan cahya teumbôs u langèt. Maka keulebihan ureueng beuet luar biasa. Neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat aneuk miet beuet, lewat lam saboh gampông, siap lewat, nyan yarfa'ullahul adzaba, geupinah azab lé Allah arba'ina yauman, 40 uroe, min maqabiri tilkal qaryah, kubu-kubu nyang na lam gampông nyan pré azab 40 uroe gara-gara lewat ureueng beuet, lewat. Meunyoe dua goe lewat, 80 uroe. Pre ureuëng lam kubu. Mancing kali ju meunyoe sibuleuen lewat. Mam nyoe lam gampông nyoe cit na dayah-dayah, pane lewat cit ka hina piôh jak beuet. Pre total ureuëng lam kubu. Maka mangat that, meunyoe na dayah-dayah lam gampông ku nyang ureuëng lam kubu, hana sapeue pih, keudroe ku meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook dan kiamat. Geupeumulia lé Allah ureuëng beuet. Nya, maka lam gampông nyoe lôn tuan yakin, ban lhée boh teumpat nyan na lam gampông tanyoe, na masjid, na aneuk yatim, na balai pengajian. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyan keuh masjid geutanyoe sebagaimana geupeugah bunoe, nyan na reuncana geuneuk pasang kaca, sigohlom Ramadhan beuka tapasang kaca, meunyoe na reuncana pasang kaca, reuncana pakai AC dalam nyan. Ma, keutuum kan? Ha, maka malam nyoe tameuseudeukah. Nyan inoe geuba kotak neutiek seudeukah. Ubena amalan geutanyoe teungku, ubena amalan nyang tapeubuet, mandum hanjeuet bak geutanyoe hana ikhlas. Artinya beu-ikhlas, ya. Pat nyang beu-ikhlas, ya. Meusti seumayang beu-ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, han geutueng seumayang. Haji hana ikhlas, han geutueng haji. Tapi bak malam nyoe meuseudeukah, meuseudeukah jeuet hana ikhlas. Hana meucai beu-ikhlas that meuseudeukah. Sabab pakon, meunyoe jameun nyoe tapreh ureuëng beu-ikhlas geumeuseudeukah, nyang paleng ikhlas ureuëng 2000 nyoe. Geutiek 2000, ya Allah, beutroh pahala keu ureuëng chik lom. Geujeungeuk malaikat, "Wai bèe ma keuh." Meusti malam nyoe tapreh beu-ikhlas droeneuh hanya péng 1000, 2000 lagée teungku peugah meunoe dak 1000 neujok seudeukah nyan kiamat donya lom tu jih. Kiban cit malam nyoe hana meusti ikhlas keudeh. Neujok aju 2 juta sapo neukheun nyoe hana ikhlas bu, hana ikhlas tan keudeh. Hana ikhlas 2 juta na pat tapakai. Nyang yo teuh ikhlas 1000 hana dupat pakai. Meu-ie aqua 3000. Cuman na lagée cerita bunoe ramé-ramé tapeugét masjid teungku na ureuëng inoe di Banda Aceh nyang sidroe ureuëng lagée masjid pat geuchik leumiek kheun. Ha, geuchik leumiek, ha, geupeugét masjid saboh sidroe teuh ramé-ramé ai tapeugét. Ai, na ureuëng teungku nyang meunyoe tanyoe göt kon udeb teungku ureuëng maté peugét masjid na, kon sidroe ureuëng, ureuëng maté peugét masjid na. Na tom deungoe cerita? Hana. Hana ureuëng maté jih peugét masjid. Ha, ci neu. Malam nyoe neuseutôt lôn neutem. Mita moto maséng-maséng, bék ék moto lôn mandum han lôt. Ilôn ubeuet kuba moto. Neumita moto maséng-maséng, neuék moto malam nyoe lôn keumeuk peuleumah na masjid, na pesantren nyang ipeugét lé ureuëng maté nyoe. Ureuëng ka meuninggai geupeugét masjid. Musala buet ku lagang. Neujak ju Samalanga trok u Batée Geulungku. Batée Geulungku bak kubu syahid lapan keunan. Na neueu musala cukôp lagak ipeugét, lagée meuseujid. Pagu cukôp luwah u likot. Na dayah-dayah lom ata péng soe nyan, nyan péng ureuëng meuninggai nyan ku. Péng ureuëng syahid nyan, lapan geunan meusapat geunan syahid, nyan péng nyan péng nyan. Meunyoe neutré neuduek inan neueu, neuduek meusiteungoh jeuem neukalon, asai lewat ureuëng moto itreun, teungoh malam jak tiek seudeukah keunan, pluek itiek. Keu soe jok keu ureuëng meuninggai nyan. Keu ureuëng meuninggai lapan nyan. Nyan padahai péng-péng gobnyan mandum nuku. Na geucok keu gobnyan bak lapan nyan. Na geukheun bak lapan nyoe ka, geutajai ka péng nyoe, péng nyoe dah bawa akhirat keudeh na. Hana. Peugét teuk musala, peugét musala, peugét masjid, peugét pesantren. Nyang ngon péng awaknyan ku, nyang ureuëng meuninggai nyan. Nyang gobnyan ka meuninggai geuh 8 ék keu peugét masjid. Di blang krueng udeb ureuëng 2000 droe ék peugét masjid. Neumaté ni mandum keudeh. Ih, geuchik leumiek sidroe geupeugét meuseujid. Tanyoe blang krueng ngon blang meurukoh tanyoe 3000 kaka. Hai, tapeugét meuseujid. Neugeuyue nyak minah ulée ulaon nyak duek keudeh. Nyan, maka masjid lagée lôn peugah bunoe, Ka'bah bisa menyelamatkan ureuëng, meuseujid ipeuseulamat ureuëng singoh di akhirat. Bak titi siratal mustaqim idong meuseujid ngku. Sebab tanyoe untuk melalui titi siratal mustaqim na ureuëng geujak ngon tapak, na ureuëng nyang berkendaraan lewat. Man na kendaraan teungku, maka ureuëng geusie leumo. Keupeue geusie leumo? Keu keureubeuen. Artinya leumo nyan sebagai kendaraan untuk lewat bak titi siratal kurban. Leumo tujoh droe ureuëng, oh hana hak ék keu saboh leumo sidroe, si kaméng-kaméng. Keu keureubeuen. Nyan sebagai kendaraan gobnyan. Maka masjid kendaraan di titi siratal mustaqim. Idong meuseujid ngku. Geukheun lé malaikat, "Masjid, lewat." Iseuôt lé meuseujid, "Han lôn lewat ilée, hai malaikat, hana supir lom." Man soe supir? Imum nyang seuréng dong imum di meuseujid, supir, imum chik. Oh, Teungku Imum Syik, pai luwa tamong Teungku Imum Syik keunoe. Supé droeneuh han jeuet kujak lôn. Keupeue lôn na hana droeneuh beureukan, hana makna. Teuôt meuseujid, neuék droeneuh lam, maka Imum Syik ék lam meuseujid. Watée ka na imum-imum, ikheun malaikat meuseujid beurangkat. Geuteuôt lé Teungku Imum, tiba lôn jak hana keunet. Supir ka na keunet hana, man soe keunet, Teungku Bileue tukang sampoe brôk. Nyang lap-lap meuseujid beureukan, nyang ék cicak macam urusan gobnyan seumampoh gobnyan, nyang ék bileue-bileue blum lam meuseujid. Keu lam meuseujid beurangkat, nyang supir ka na, iteuôt lé meuseujid, hanjeuet tajak supir ngon keunet na peunumpang lom na. Man soe peunumpang? Ya, peunumpang ureuëng nyang sering rutin di masjid, nyang iktikaf di masjid, ureuëng-ureuëng bantu masjid, nyang pasang lampu lam masjid, nyang bloe bola masjid, dalam ngak peungeuh, ngak antai beurangkat. Ahlinya ureuëng nyang bloe keramik, abéh, mandum nyang bantu masjid, nyang wakaf tanoh keu masjid, mandum dalam. Barô beurangkat masjid. Rupanya na ureuëng seutôp, "Masjid, sira teuk lôn." Itanyong masjid, "Pat droeneuh?" "I sampéng kah, saboh pageue." Itanyong masjid, "Nyang keu saboh pageue, tapi hantom jak-jak ka bak lôn." Geuteuôt lé ureuëng nyan, "Na, na, na, kujak." "Pajan kujak?" "Ata lakée ék, kan na kuatôh ék." Daya atôh ék jam masjid. Nyoe nyang cukup yo tu. Nyan. Maka diri nyang berbahagia lhée boh teumpat nyoe. Nyan cukup mulia sampai cahaya tembus u langit. Maka diri nyang berbahagia berbicara tentang langit, malam ini berkaitan dengan Isra dan Mi'raj juga bercerita tentang ureuëng ék u langit. Soe nyang ék u langit? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée neupeu Isra dan Mi'raj, nyoe bercerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Isra dan Mi'raj nyoe watée lheueh keujadian Isra Mi'raj, deungoe nyoe lôn peugah ka lheueh lé, nanti baru tapeugah jak lom. Nyoe balek-balek malam nyoe ngat carông bak tadeungoe. Watée Nabi neuceurita Isra dan Mi'raj, ureuëng nyang deungoe nyan teungku na ureuëng nyang ureuëng Islam watée geudeungoe ceurita Nabi Isra Mi'raj, nyang ka meuiman meutamah kong iman. Tapi nyang imannya ragu-ragu watée geudeungoe Isra Mi'raj, akhirnya geutamong kafé keulai. Di ureuëng kafé nyang ideungoe ceurita Isra Mi'raj na nyang tamong Islam. Tapi na kafé teungku lheueh ideungoe ceurita nyan meutamah brat lom kafé. Jih cit ka kafé, tapi brat lom kafé. Teuma na teungku lheueh kafé geupeubrat kafé? Na. Lam Quran Allah seuréng that-that cit neueu dalam Al-Quran, neulop Quran dari phon sampai habéh, Allah nyang le geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu," kan? Sabe geuhôi ureuëng meuiman. Keupeue geuhôi ureuëng meuiman? Nak meudeh nyang peureulée hôi kafé. Tapi Allah geupeuringatkan mandum bak ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng meuiman ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu kulu wasyrabu min rizqillah," pajoh dan jieb ata Allah bi. "Kulu rizqi halalan thayyiban," pajoh rezeki nyang haleue. Ureuëng meuiman sabe geuyue. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah," tamong lam Islam beusempurna. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Sabe nyang geupeuingat, geupeutuk-tuk lé Allah bak ureuëng meuiman. Keupeue? Supaya ureuëng meuiman nyoe beubiet-biet bék sampai lagée ureuëng kafé. Maka ngieng that-that nyang geupeuingat lé Allah ureuëng kafé. Maka peue nyang geupeugah lé Allah nyoe mandum-mandum watée geupeugah saboh-saboh keujadian lé Allah untuk geupeuiman, ada kalanya hikmahnya untuk geupeukong iman ureuëng nyang ka meuiman, untuk geupeukong kafé ureuëng nyang ka kafé. Meusi cuntoh geupeugah tsunami Tuhan. Nyan lheueh tsunami bak tanyoe peue ta keujadian ureuëng. Maka na ureuëng nyang watée lheueh tsunami, watée geuduek geureunung, "Masya Allah, ya Allah. 50 thon kupeusapat hareuta, kupeugét keudée, kupeugét rumoh, ya Allah. Teunyata 15 menit neucok pulang, ya Allah. 15 menit hana kutupat lé rumoh lôn, ya Allah. Hana kutupat lé toko lôn, ya Allah. Hana kutupat lé keuluwarga lôn, ya Allah, dalam 15 menit. La haula wala quwata illa billah, ya Allah. Meunyoe meunan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, lôn ata Droeneuh, ya Allah." Maka rajin solat. Dalam solat geupeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, nusuk ibadah lôn, wa mahyaya udeb lôn, wa mamati pulang keu Droeneuh, ya Allah, lillahi rabbil alamin. Ka meutamah iman, lheueh tsunami. Barokon na geuseumayang wajéb, ka meutamah seumayang sunat. Barokon hantom toe u dayah lawét nyoe hana minah-minah hidayah, bantu dayah dan sebagainya. Nyan gara-gara lheueh tsunami. Tapi na ureuëng bak geutanyoe lakée meuáh, lheueh tsunami sampoe inoe hat hana geuseumayang. Tatanyong teuk peue jeuet hana neuseumayang, meunoe Teungku. Ilôn watée tsunami nyoe lôn peugah bak droeneuh Teungku. Watée tsunami nyan lôn nyang pat Teungku ka lôn teubiet bak Simpang Mesra Teungku. Teungoh lôn dong-dong inan bak Simpang Mesra lôn eu ju ié deh Teungku. Lôn plueng Teungku 15 meter, ék lôn plueng iseutôt lé ié, cok ju lôn lé ié Teungku, igulong-gulong ateueh tiang Telkomsel keubah. Nyan trauma that lôn Teungku. Teuma pakon hana seumayang, nyang keu trauma lôn sampoe jinoe trauma lôn watée lôn eu ié lam kulah Teungku teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ié kulah trauma geu nyan, watée geu-eu ié kupi mic nyan troyah geu. Geukheun lom, ikée meunyoe hana maté lam tsunami baroesa, nyan hana maté kulé geuh. Nyan meutamah parah, memang awai kon hana geuseumayang. Nyan. Allah Taala meunan, geupeugét binatang lé Allah neu, geupeugét makhluk-makhluk Allah macam model. Dari nyang paleng rayeuk sampai nyang paleng ubeut. Nyang paleng rayeuk peue ta, binatang makhluk nyang paleng rayeuk peue ta? Gajah kan? Nyoe gajah kan? Iseuôt lé ureuëng aneuk miet muda nyoe kon gajah Teungku peucit, dinosaurus. Dinosaurus atau T-Rex nyan hanya na dalam hayalan, baru lam filem-filem karton. Nyang asli, nyang asli na cit Teungku pat nyang asli. Hai na fosil Teungku na itimong tuleueng nyang keu nyang udeb pat. Peue lom inoe i Blangkrong teuseutôt dinosaurus, han teudeungoe Dina Mariana, malam nyoe na barang. Bék tapeugah keunan ilée. Nyoe nyang na taeu makhluk nyang rayeuk gajah. Allah geupeugét makhluk nyang rayeuk gajah, geupeugét nyang ubeut that-that lé Allah. Bék tapeugah keu virus, virus halo. Di ateueh virus bacut peue ta, leubeng basa Aceh. Kumeun leubeng. Ibu tahu leubeng? Leubeng ka cukup halo. Maka dua droe ureuëng nyang kalon. Nyang peurtama ikalon lé ureuëng kafé, peue ta ikheun lé ureuëng kafé. Watée ikalon gajah, ikheun lé ureuëng kafé, Tuhan geupeugét gajah cukup le faedah. Bak gajah nyan tayue tarek kayée raya-raya lam uteuen. Teukeudi rhot moto lam lueng tayue tarek bak gajah. Ék itarek. Tapi Allah geupeugét leubeng, nyoe leubeng nyang haloh that-that. Keupeue? Jangankan tayue tarek moto, aneuk manok rhot lam lueng han ék tarek lé leubeng. Jih cukup haloh, berarti Tuhan nyoe hana buet geuh. Apa Tuhan itu kerjanya bikin leubeng? Leubeng gak peugét, bikin kuman, apa faedahnya? Ya kan? Ha, neukalon, meutamah brat kafé jih. Jika kafé lom, meutamah brat kafé. Karena Allah setiap menciptakan sesuatu itu tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. Tapi geutanyoe ureuëng nyang Islam, geutanyoe bukan ngon mata mantong takalon. Kita punya mata hati. Nyoe ngon mata até nyoe ci kalon ngon agama. Watée takalon ngon agama, tanyoe nyang kalon meunoe takheun, Tuhan menciptakan gajah tidak aneh. Pakon? Gajah itu besar, apapun yang dimiliki oleh gajah, semua besar-besar. Ôn punyueng gajah, ubé tika duek. Aneuk mata gajah, ubé senter dua batré. Babah gajah, ubé tima. Até gajah, ubé yong ma. Jantong gajah, ubé dispenser. Limpa gajah geupeugah lé Allah, mungken ubé-ubé ayan. Rahim bak iduek aneuk gajah, ubé kulkas dua pintoe. Aki gajah, karab ubé tameh rumoh Aceh jameun. Meunyoe meunan ata raya-raya, secara akal mudah nyan, mudah bak peugah teumpat raya. Tapi nyang aneh, leubeng nyang haloh geupeugah lé Allah. Leubeng nyan dumpeue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng nyan itu kuman juga makan. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na paru-paru, leubeng na paru-paru. Tanyoe na rahim, i leubeng pih meuaneuk, malah leubeh ramé aneuk leubeng aneuk tanyoe kadang. Malah na nyang aneh, ureuëng di Blangkrung peurumoh geuh ubé raya, lakoe ubé raya, moto ubé raya, rumoh ubé raya, aneuk meusaboh ta le keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Ha. Hai lakée meuah bahasa kan. Tapi sineuk, leubeng nyang halôh leungkap na bak jih. I Allah Taala geupeugah leubeng nyoe berkembang biak lom di geutanyoe meutaeu hana gét teuh. Payah tacok alat mikroskop, tacok kaca pembesar, taeu barô deuh taeu, tapi jih udeb dan bisa berkembang biak. Meunyoe meunan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu sangat luar biasa kuasanya Allah dalam menciptakan. Meutamahlah iman manusia. Geupeuyai Tuhan, tanyoe nyang hana deuh taeu ya teuh. Ya teuh keu corona, pakon corona nyan? Puta corona nyan. Corona nyan sampai top-top abah gara-gara ipeugah virus. Virus corona kan keu virus ya teuh. Padahai virus nyan lagée angén sagai ipe-pe keudroe. Meusti teukeudi neutop abah, itamong rot punyueng hanjeuet. Meusti babah neutop, tantu ék ka neusuek lu, itamong rot punggong pakai. Ha? Ah, sebab ya model angén. Leubeh halôh jih. Ya, teuh keu virus nyan, ternyata kan keu virus nyan cit geupeuya-peuya, teungoh geupeuya lé Allah. Uroe nyoe ureuëng kan keu virus corona, ya, keu suntik vaksin, ya. Di teuntra-teuntra uroe nyan, ya, keu virus corona, pakai sop, pakai masker. Uroe nyoe bai peugah suntik vaksin, na lôn kalon bak media sosial, teuntra, ya, ya, jangan suntik. Ya, keu suntik ngon keu virus. Sampai peugah nyang hana suntik, meunyoe nyang pegawai negeri pecat, "Ih, gobnyan ka keuh, oh, ma ku cukôp ya geuh." Teuma ya geuh bak deuk maté jih, meugeuteun danoe. Bah suntik dek maté cit dudoe. Geupike bèk maté, keunoe pih maté, geudeh pih maté cit. Ya deungon nyan, nyoe keuh lé peue lom ya teuh. Deungon geupeuya-peuya Tuhan. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Sungguh Kami coba mereka dengan sedikit ketakutan. Wah, nyoe bèk oh kata Nabi Tuhan nyoe. Nyoe bèk oh sagai, tapi kaya mandum. Ya, teuh keu corona. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, bukai lé nyang tanyoe peugah bunoe bercerita tentang Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Maka watée Nabi geucerita Isra Mi'raj nyan, hai patéh lé ureuëng na kafé, teungku hai patéh, pakon hai patéh. Watée taseumike lé geutanyoe, watée di saát nyan ureuëng hana patéh, sang-sang wajar. Sang-sang, meunurot tanyoe, wajar hana patéh. Oh, nyang cerita Nabi, walaupun Nabi nyang cerita, meunurot logika tanyoe, sang-sang wajar hana patéh. Pakon? Sebab cerita nyan andai kata uroe nyoe pih meusti tanyoe lagée nyan, watée lagée keu Nabi, watée lagée Nabi nyan, tanyoe lheueh hana patéh cit. Sebab pakon? Nabi beurangkat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram." Minal masjidil haram itu phon ibtidak, permulaan. Artinya beurangkat Nabi dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, intiha. Artinya batasnya sampai ke Masjidil Aqsa, Palestina. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan golom na pesawat terbang. Golom na moto, golom na Honda, golom na lagée tanyoe guda dan sebagainya. Nyang na cit unta sagai. Jadi alat transportasi satu-satunya unta, cit meujak ngon unta. Ma unta dum na tajak meujak. Keucudup, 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 keucudup. 3 buleuen Teungku dari Mekah nyan ke Palestina, 3 buleuen perjalanan. Meunyoe 3 buleuen jak teuntée, 3 buleuen. Wow. 6 buleuen baru trok. Tapi Nabi dalam satu malam trok jak woe ngon akai itu. Ha, maka kafé ragu. Kon. Nyan. Saban that lagée bahasa ureuëng tuha jameun hinoe di Blangkrung, ureuëng tuha awai. Nyoe awai that-that Teungku. Watée nyan golom teuingat lôn dan golom teuingat droeneuh, na teuingat na. Treb that-that ka. Dumna treb, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Watée nyan ureuëng pajoh bu boh ubi, boh ubi keu bu. Untuk eungkot geucok u, boh ubi pajoh ngon u. Boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, hana keuleumbu. Jadi watée malam peudeh asab ngon gadôh jamok. Asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Watée su umet, watée sijuek peudeh apui. Nyang keu watée nyan, peue geukheun lé ureuëng tuha jameun watée nyan di Blangkrung. Aneuk, akan troh saboh watée singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom deungoe? Na kan? Bèk tatu'oh na meu'ah sideh na, pajan deungoe ka. Kutanyong bak ma keu bèk tatu'oh ka. Na tom deungoe kan? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Jameun ék patéh lé ureuëng bahasa nyan. Pakon hana teubayang ureuëng awai uroe jih bahwa taloe lagée taloe jinoe, taloe listrik. Sabab watée nyan taloe satu-satunya cit bak jok, bulée jok geuputa ngon tapéh. Meutaseumiké teuk apui lam taloe. Kiban tamong apui lam taloe, ka habéh tutong taloe. Ié lam beusoe, hana mungken ié tamong lam beusoe, sabab beusoe watée nyan cit nyang na tangieng beusoe rén. Rén keureta apui kiban tamong ié u dalam. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh haba nyan, nyan ka lé wajar, kurang ajar. Na ureuëng lam kawan nyoe han geupatéh apui lam taloe? Na, nyang han patéh keunoe neujak lôn pumat listrik sigoe nyoe, nyoe keriting ôk nyoe. Nyang hu lampu nyoe apui dalam. Lam taloe iduek. Ié lam beusoe neubuka kran, bra, neubuka. Iteubiet ié lam beusoe iteubiet. Maka hari ini terjadi. Padahal itu sudah diprediksi. Oh, muploh thon nyang ka u likot, hana meutudum kali puluh, ratusan tahun yang sudah. Tapi hari ini sudah terjadi. Nyan, kala. Maka watée geuceurita lé Nabi, ureuëng watée nyan han patéh, nyan keuh nyang mungken meunan. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han geupatéh ceurita Isra Mi'raj, memang ka pungo dah ureuëng. Ya kan? Maka na ureuëng watée nyang meusangkot ngon geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nampak? Hai. Kulét leumo na mulia? Oh, pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng ipajoh lé teureungga, teungku, uroe ipajoh teureungga, malai reupah lé asèe. Quran na mulia? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beuthôk, peugöt keu lapék Quran. Ban tapeugöt keu lapék Quran, teungku, poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet ban geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Ban geucom Quran, cit ka meucom kulét lé. Ha, tanyoe udép tanyoe meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon nyang mulia, tanyoe mulia. Tameungon deungon toke sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah pi telek, polisi meusigoe wajéb tu. Nyan cit awai tanyoe wadong. Meunyoe meunan hai, sineuk, aneuk miet muda nyang na i gampông nyoe, na hawa teuh, keunan ureuëng teuh mat jaroe icom, ibalek-balek jaroe keunan. Keunan teungku ibalek-balek jaroe meunan, na hawa ni. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet teuh nyan. Artinya hana payah beuet icom jaroe lé gob. Meukiban cara teungku, tameungon ngon ureuëng nyang sering icom jaroe lé gob. Abu Paya Pasi ka hana preh icom jaroe lé gob. Peutega nyoe Abu Paya Pasi. Usai geujak Abu nyan teuculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, tamat ju jaroe Abu, beuleu-beuleu. Oh, nyang geujak Abu tajak ju nyoe. Nyang jaroe tanyoe lam geuti Abu. Meunan troh ureuëng laén iteugom jaroe Abu Paya Pasi, kan ka geujok jaroe Abu Paya Pasi. Teungoh icom jaroe Abu Paya Pasi, tajok ju jaroe tanyoe. Itu memang silap. Brah, ibalek jaroe Abu Paya Pasi, lhèe goe jaroe tanyoe dua goe, tinggai lah di ka eu nyan cirét, ha? Itu memang. Tapi singoh ban hana tameungon lé ngon Abu, teungku, bèk han jaroe nyoe com, meusaleuem meunan sabe. Pakon ka putôh ngon barang nyang mulia. Ijih meunyoe tanyoe ka mulia, teungku, trok bak tupi jih mulia. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe padum miyueb, teungku, ka 50 ribèe, paleng abéh teuga 50, nyan cit 35 saboh, 40, 50 takheun. 50. Tapi tupi 50 nyoe, teungku, meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong tu, sab, Abu Mudin tu, sab, geusuet geupeuduek ikeue teungoh geuteumeubeuet. Neujeuet lingkeue tupi Abu nyan. Pane tajeuet kon 2 meter nyang dapoh awong nyoe tawét, ko jak ureueng keutupi ya, teukan ya, teuketupi keu po tupi ya teuh. Tabloe teuh, tanyoe teungku tasôk taduek teuh bak wifi malam nonton bola po lhèe, tamong ngon teungku meusigoe ngon ulèe ikot keutupi puak lantai tiga, hu luwa Jawa. Silap swallow padum yub. 10 ribèe, tapi meunyoe nyang sôk Abu Paya Pasi, ka meuhai silap. Maka jak Abu, "Assalamualaikum warahmatullahi." "Waalaikumsalam." Plak, geusôk silap swallow lé Abu. Nyan meunan tamong Abu, sikana ureueng tijik silap. Silap-silap tamong lam rumoh. Hai ni, Abu, sôk silap 10 ribèe. Peudah tanyoe tabloe, di tanyoe 10 ribèe, tajak meuseujid ngon kalkulator ribèe, takira gadôh. Hai kira dia, gadôh. Nah, nyang teutuléh bak silap swallow, silap ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan nyang ko. Untung na keubah CCTV na nyan, nyan hanya CCTV gadôh. Hai, dah pakai gadôh. Hana icu silap, icu leumbôi. Tak tajak lumbôi 11, tatawoe lumbôi lapan. Lhèe boh lumbôi teuma geucok. Nyan, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, ban geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk peue nyang meunyangkot ngon Nabi. Aci neueu Nabi Muhammad, hai, trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe? Hana. Ka sabe takheun, neutôh iék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutôh iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Sabab tageutôh ék Nabi nyoe, iuet di tanoh. Blah geutôh, iuet di tanoh. Pakon iuet di tanoh, bèk tinggai ék Nabi. Sabab di Arab ka hana WC keu nyoe. Tanoh meunan laju peungeuh, paléng-paléng ka payah jak meusom likot batèe sagai. Mamban tatôh ék meusti likot batèe. Siat Nabi geutôh ék likot batèe, buha geutôh ék hana iuet di bumoe. Beudôh Nabi geujak u laén, teuk geujak u laén, baik geutôh ék. Kheun sidroe teuk ék Nabi. Paléng kureueng bak ikheun ék Nabi mantong, sang-sang ka jeuet keu hina Nabi. Maka trok bak ék Nabi, siat geutôh iuet di tanoh, huak. Itôh geutôh iék Nabi, huak, iuet di tanoh. Nyan ban dipeumulia Nabi nyan. Ék tanyoe lheueh tatôh maté naleueng han gadôh ék. Di naleueng ka habéh mirah nunggu, ék paléng-paléng berubah warna sagai. Dari warna kekuning-kuningan ka sampai warna kepisang salean. Hitam. Tapeutaba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, pajoh, ya cit ulèe manok. Na saboh manok ka roh pajoh ka terlanjur. Barokon tekong. Rupanya di pajoh ka jih bungong lé. Até nunggu. Tanyong lé manok ka bacut pakon meunan hom, lu pajoh ék bang nyan lagi. Seukuno kongok lagèe musu la rukung skater. Skater. Oh, ék awak meukaji. Pajoh lé até, até mumang. Ijak ukeue likot mantong até. Tanyong lé até saboh tu pajoh meunan hom, keu lu pajoh ék bang nyang meuramah. Mumang dah ke, anak muda pajoh. Apa ék bang nyang empat rumah. Oh, jawab pih kan ya, apa mumang betul até. Ni. Até lôn kheun até meunan nam hi beungèh. Hana. Cit paléh geutanyoe, até paléh. Nyan, paléh geutanyoe até. Tapi teuh nyang paléh, kon mandum, cit kalian beuh. Allah neukheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang geubri até hana jipakèk, hana jimeuke bak jalan Allah. Geubri mata la yubsiruna biha, item kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, item deungoe. Nyang ureueng model nyan kheun Tuhan, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagèe binatang. Nyan saban lagèe binatang. "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang. Dan kon 'oh nan mantong geutamah Tuhan, "Bal hum adal." Tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih ngon binatang. Nyan leubeh Allah. Leubeh paléh tanyoe daripada, aci neueu contoh nyoe paléh tanyoe. Beudôh mak sidroe aneuk miet, ku aneuk geuh SMA jak sikula. Geubeudôh mai geuseumeurah bak mon beungoh. Teungoh geucok ilu aneuk geugroh gru, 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 gru. Watèe trok bak gantong meutheun. Pakon meutheun lam gantong, geupeuduek groh geuculok jaroe lam gantong ban geusuet purta meupunjot. Geuh, pira goe? Pai pajoh boh amplam putéh. Geuh, dipuja lé. Geucok geucilet. Masin pih kon. Mamèh pih kon. Puta lé nyoe. Dudoe teuingat la ilaha illallah. Tan sabu. Oh Tuhan, sabu. Allah Rabbi, lôn ka keunong sabu. Oh Tuhan. Ya Allah, Teungku mati. Lé lôn aneuk lôn, ya Allah, pimpin sabu. Geucok dua-dua geutik keunan geujak sabu, geupunyok-punyok geujak jok tu bak lakoe. Geukeubah kok ya, mata uluwa sabe neujak peuliti. Geujok bak lakoe, geuhai, oh, nu, lagi gam kai pajoh tanyoe. Puta nyan. Sabe, aja beurah-beurah bak TV nyoe. Empat na pipet-pipet lom. Allah, ya Allah, dah. Geucok lé yah, geuculok jih lam gantong. Geupreh dan aneuk woe. Dia geuduek, geujieb ié kon, sapu kon, geupiep lé rukok, garak saboh bungkôh. Meuiwoe dan aneuk. Ban iwoe aneuk geudong bak babah pintoe yah geutumpang keu ié. Pane kawoe din? Oh, ngon, Pak. Ngon, Pak. Ngon. Ngon dah. Bak Siwan. Siwan dah. Siwan. Siwan aneuk Bang Sin. Mak aku. Kurang ajar lah. Wah, gila pada aku, aku. Kupaih pada main, baru kada beuh. Wah, jok sikula kah manyak kon kujok sikula, SMA kah kajak sikula. Kèe jameun meusikula hana kudeungoe jak, susah ulôn cit. Tapi kukeureuja keu kah uroe malam. Bak neuheun ku hana thôi dua kolor ku malam. Kumita péng, kujok kah nak jeuet keu ureueng. Rupanya sabe ka pajoh lé nyoe. Bukan ada apa, buta ma keuh. Ada apa ya? Lema keuh. Bom keuh dek ka uma keuh. Ka pajoh sabu ah. Agak bui kah. Agak bui. Agak bui. Nyan meunyoe na bui di rumoh nyan, ci bayang kiban peurasaan bui. Itu lé bui. Oh, bèk dudoe kamoe, pajoh péng kamoe. Kèe meurukok dok bui. Ikheun leubeh-leubeh bui, ka bloe minyeuk bensin, data rumoh di ma. Ikheun bui keudroe teuk bensin, bèk adak na kiban. Pertama. Ha? Aneuk gayô Teungku, ka main chip. Apa yang meunai? Ah, meunoe, ka ibi, ka ibi, ka ibi. Ah, na lé Teungku. Lé bak sagoe kuroi, tre, tre, tre. Geu de lé ya. Ma tu. Ka main lam ya. Ka main chip ya. Teungku-teungku, ulama-ulama ka jibeuet peundapat main chip hari. Bak khutubah Jumat nyan geupeugah. Malam baroesa Kapolsek pih nyan geupeugah, camat pih nyan geupeugah. Karena laén tadeungoe lé, tapi kah kleueng hana kadeungoe. Mantong main chip, lagèe asèe kah. Lagèe asèe. Keumudian asèe likot moh, yub moh, itu lagèe asèe. Oh, oh, kamoe na main chip. Kamoe ma HP hana. Nah, yang mana top paling manusia kami datang? Manusia nyang model nyan maksud tu. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak cerita Nabi, Nabi, ka? Nabi tanyoe mandum geupeumulia lé Allah. Jadi, trok bak nyang ék geupeumulia. Meunyoe meunan malam lahé Nabi, ci nyoe tapuwoe keu cerita lahé Nabi, beu, beu, abéh nyoe neudak woe. Na meukarat, eh? Ureueng pandai meukarat, meukarat dulu. Hai mi, watèe lahé Nabi, ha? Seungab malaikat geutreun mandum. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lahé Nabi tanyoe geupeugah dalam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi teucrôb lahé. Teucrôb jaroe bak tanoh, jiôt tidong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nabi teucrôb lagèe ureueng seumayang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi tadi. Neubeudôh Asiah neujak, Asiah meugiak mat. Bèk lé nyan tusoe Asiah. Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Asiah soe peurumoh? Oh, peurumoh Imam Syafi'i. Lalu kita tak tahu. Peurumoh Fir'aun. Lôn peugah, na lôn peugah ka cerita Fir'aun. Jameun kadang na ka tuwoe na taulang lom. Fir'aun nyan kon nan asli. Deungoe apa? Nan Fir'aun nunggu mak yah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Watèe meukawen nunggu meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Saboh hana aneuk. Bak siuroe hai mi meutuah kalon cok unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta ulu basa tanyoe. Ingat lam até Mus'ab nyoe, ma geuh nyoe basa tanyoe. Peurumoh kèe manusia ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk, pakon jih na aneuk i unta nyoe? Meunyoe meunan meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Rupanya itreun yub icok kayèe gincu sikrek, meuicok unta nyan, pluk icok unta. Itôb unta. Watée itôb unta teungku, rab keuneuk maté unta nyan, ipeugah haba unta nyan lagée bahasa manusia. Utai kheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah. Kapreh beuh, nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuëk keu kah, aneuëk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka." Nan deungoe peue utai kheun? Brok that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh beuh. Nyan, Allah geupeulahé aneuëk keu kah, aneuëk kah nyan akan jeuet keu kayée krak nuraka. Meunyoe meunan cit tacok keusimpulan lé, cit tasambong lom. Tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brok até, na iri, dengki, Allah geupeulahé aneuëk keu tanyoe, aneuëk tanyoe jeuet keu kayée krak nuraka. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, lôn hana aneuëk, Teungku." Hana aneuëk, ka keudroe lom kok. Ubah até nyang habéh. Brok até. Brok até nyang habéh tapike tanyoe kan. Tanyoe ngon lakoe udeb meuploh thon ka ngon lakoe nyan. Ka meuploh-ploh thon ka lakoe hamé dak brok até keu lakoe. Kan aneh. Adak meukeugok thang-thang ilée tapeugah, thang-thang kon jeuet, thang keugok, oh, nyoe bak saboh rumoh teuh brok até. Sidroe supir ngon po moto brok até. Ikeureuja bak geuh nyan brok até. Ka aneh. Nyang hana lom, tabeudôh tacok aneuëk tajok bak teungku, keu teungku beungéh. Nyang keujeuet hai tem malém aneuëk teuh. Maka ureuëng jameun-jameun teungku lheueh geujok aneuëk bak teungku, nyan keu teungku, gurée aneuëk, gurée. Maka jameun ku mangat nyoe ka cerita lôn keuneuk lôn peugah lom ka na balée beuet. Jameun teungku ureuëng seumeubeuet jameun, geubeudôh aneuëk meusti ubé noe balée. Na aneuëk miet 50, 50 nyan na nyang dua lam kawan, lhée geuh lam kawan kan. Tapeugah ateueh wali murit bék 50, 30 jeuet wali murit, sabab na aneuëk geuh nyang dua-dua boh. 30 wali murit lam gampông nyoe. Berarti kan nyan ban 30 yah, murit gurée nyoe ka gurée ni. Maka jameun ban tacok tangieng ku sa, tacok tangieng nu, tadayong jak u keudè ku. Ieu jak oh ka nyan, ureuëng lam keudè kupi ku, bang hai tunggu, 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 bah. Nyan awai ju geucukai ureuëng meukat kupi, ha. Peugah kupi keu teungku saboh, peutah biasa keu jeuet. Hai biasa keu kupi boh manok, peugah boh manok. Dua boh ju kawin. Ya. Nyoe lôn bayeue bék kacok, bék lakée péng, aduh, tumbok bak muka. Tuh, rukok teungku peutah geupiah, bak lôn. Meuteuga-teuga bayeue. Bak teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungku, nyan bak kursi geuduek teungku gurée aneuk nyan. Ah, hana tho jih duek. Teungoh ibeudôh, bruh, teungoh iduek teungku ibeudôh. Teungku, teungku, beuna, hana peue neuduek jah, hana peue teungku, duduek, duduek, ya. Cik inang geuh nyan, inang geuh duek. Geuduek teungku, neupeugah ié saboh, ka bri. Beutôi bak ureueng laén neujép ié, hana peue teungku, hana peue, ka bereh, ka bereh, teungku kamoe kali keudè neujép, bah. Man ho nyang peuteuba, bèk, bèk teungku, kali, kali, kali. Sa kujép ié teungku, rukok ka ipeuduek sampéng. Dan geubeudôh teungku, beutôi padum péng. Beutôi lôn nyang ka beureh teungku neujak ju keudeh pun tanyong-tanyong péng, roh neupih lagèe hana muphom. Udah leubeh teungku bang ya cok itangen nyan, bak itangen teungku, bak sitang itangen bak ubi ka meula. Nyang meukat eungkôt ka geugantung eungkôt, udeueng na meusideungoh kilo, ôn bayam nyan. Pokok jih sitang itangen teungku, teungku ka meunan jikok péng dah, jikok laén. Bak punggong itangen ka na boh panah, hana ka tunai-tunai, 30 droe ureueng lam gampông. Sida jak beuet aneuk yue tijik eungkôt surée, sida geuwoe laôt nyoe pat eungkôt ka tijik keu teungku, geukeumeukôh nyoe pat breueh ka ba keu teungku nyang na boh u nyoe pat boh u ka tijik. Aneuk miet sida jak beuet malam itijik-tijik nyang tanya dah hana teulakée péng bayeue péng minyeuk ka bereh. Pajan nyan i rumoh teungku teuh taeu beungoh peureuseue lagée tajak lam pajak idi teuh tuboh. Bunoe barang itu kupi ka jak pajoh keudroe trok lé jamé teungoh geubi lé keu jamé jih trok lé ureueng laén. Bi lé seudeukah nyang keumeunan nyoe. Ya, awak, tapi jinoe kon meunan. Bang geujak teungku sa, bang geutamong teungku lagée nyan, cit ka ipreh-preh teungku. Hana peutaba ié teungku, ipreh teungku peutaba. Neujép ié, tanyong teungku. Ah, hana peue bi, tadi cit balik ka meunyoe neujép neulakée. Saboh kupi saboh, bunoe teh saboh. Ideh kiban neujép ié neulakée. Hana peue bi balik meutat. Rukok saboh bungkôh. Bèk parah nyan lom. Pokok jih abéh na siap tabeudôh teungku, NU 50 nyan, teumeupuwoe teungku. Na tapuwoe boh rambot saboh yoh saboh karang dan bulat lam bak geutang-geutangén. Sira teubiet mandum, teungku na deukah. Teungku na mamèh. Nyoe sang B, nyoe B9, nyoe nona, nyoe pulan, nyoe pulen. Pokok jih mandum jeuet rasa Teungku, geuteubiet Teungku tinggai cabeueng. Teubiet ureueng droe, na rencana cangkok lom Teungku sang. Cit dah Teungku. Até brok. Meunyoe brok até keu gurèe, aneuk teuh han item ma, han. Gampông lôn, gampông lôn na sidroe ureueng, gobnyan ka meuninggai. Allahumma ighfir lahu, ya Allah. Gobnyan pawang, pawang jameun. Kan ureueng beuet gobnyan, kan ureueng beuet, pawang. Tapi gobnyan cukup sayang keu ureueng beuet. Asai trok ureueng dari barat-barat jameun, asai ka musém keumeukoh, ka trok ureueng na keunoe-keunoe tumpah keumeukoh, u rumoh gobnyan trok. Sabe u rumoh gobnyan. Hinan di rumoh gobnyan pajoh bu dumpeue ju bak rumoh gobnyan, hinan sabe gobnyan. Nyan di teungku nyan pih teugoe thon ukeue geuba teungku laén lom, bang laén-laén ba, bak geuba bak teungku rumoh gobnyan tu. Jak tumpah keumeukoh, geuba bak neuheun. Rupanya teududoe kan, Allah geukirém meulintèe gobnyan pimpinan dayah. Pimpinan dayah. Uroe nyoe ubé raya dayah. Toto gampông lôn kutat raya dayah geuneuk. Kana cicém walét iwatèe hilôn na leumiet dua boh bagai nyan. Kutat raya. Pak nyan meulintèe pawang nyan. Ayah, ayah tuan pawang. Ai lheueh nyan cuco-cuco gobnyan pimpinan dayah dum. Na yö Aceh Selatan idéh nyoe, ureueng beuet-beuet sama langan ngon cuco gobnyan kawin. Nyan ban gara-gara sayang keu ureueng beuet. Nyan keuh jeuet keureuna hadis, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban." Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet, atau ureueng beuet, atau ureueng deungoe beuet, atau ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Nyan. Meusti lôn peugah, lôn takot na syedara gobnyan lam kawan. Empat di, nunggu di, apa? Hana jauh, empat di. Sidroe ureueng kan, kok sayang keu ulama-ulama, gobnyan kok sayang keu ureueng beuet. Uroe nyoe ulama mandum bak rumoh gobnyan tu. Abu Paya Pasi bak rumoh gobnyan tadi. Nyan di rumoh gobnyan na kama khusus saboh, kama Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi keunan. Pakai até na lumpu. Ilôn lôn jak rumoh gobnyan tu keu lôn guna até seumayang geukheun lagèe, "Keunan ju lam kama Abu, tamong lam kama Abu." Ingat lôn, lam rumoh gobnyan pun pakai kama Abu. Ingat lôn bak Abu geuh. Tanyoe bak lôn teubiet Abu jak até seumayang. Abu hana pri-pri keunan bagai nyan. Lagèe aneuk meuh Abu gobnyan. Ya, ni kalian padahai gobnyan kan ureueng beuet meudeh, tapi cukup sayang Abu Paya Pasi keu gobnyan. Ya, ni kalian gara-gara cinta keu ulama, beusayang keu ureueng alim. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe brok até. Peue lom meunyoe na sifeuet meuupat bak tanyoe wahé meutuah, nyan bahagia udép. Ureueng galak meuupat. Hai. Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan, nyang peutreun Nabi Adam keunoe lam donya. Nyan Iblih nyan watèe lheueh neupeurayu Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam u donya, Iblih geupeutreun u donya lé Allah. Nan tuho ijak Iblih. Iblih watèe ijak keunoe lam donya nyoe phon that u laôt ijak. Jadi Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peugah nyoe, nyoe bèk salah-salah peugah, nanti bèk teuka karu ngon lakoe gara-gara dakwah lôn. Bèk teuka peugah Iblih ijak u laôt, tantang neupiké nyang jak u laôt mandum Iblih. Bang geuwoe lakoe nanti kan dikit, "Eh, ka trok iwoe Iblih ijak." Deh lakoe, soe peugah, "Engko akhé." Keudeh lakoe droe nyan teuka-teuka kai, ayo. Telepon droe ku ancam-ancam droe ku. Inoe ku ka ék kaya ancam-ancam lé gob. Ka, ci deungoe. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt. Ha, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam pulan geupajoh boh khuldi." Jak peugah nyan lé eungkôt, lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt, Teungku, rata jak peugah. Ban saboh laôt ipeugah ju bak eungkôt nyoe, eungkôt nyoe peugah. Teungku, that cepat informasi eungkôt, Teungku. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt kamu peugah-peugah. Rupanya Allah geukalon, oh, kon nyoe bak that eungkôt nyoe, galak that peugah-peugah keu gob. Galak that peugah nyang ka panyang-panyang ju. Geucok eungkôt lé Allah bèk panyang lé ceurita, meugeutarék di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan kan. Makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue cukup bahaya, Teungku, nyan icah meucabeueng lidah. Leumô ubé tilok tualo lidah. Keubeue cit ubé tilok mirado. Eungkôt hana lidah. Singoh tiba eungkôt, ya lé mugée, sini hei mugée. Mugée. Abi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Oh, lé mugée, empang eungkôt ni cok, lidah kai na tu, tu lidah tu. Kon, kon lagi. Eungkôt geupinah lidah. Pakon? Karena galak peugah salah gob. Hana peue nyoe, cucu yue peuleuen siat hukum that. Ha? Eh, beutah, eh, beutah. Oi, beutah. Manoe leuen lah. Bèk neupeuhui lé deungon saji pih. Ka. Nyang keujeuet ureueng galak meuupat kan, singoh di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat. Oh, jadi gitu tu. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuka nyan gu. Kon di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuh watèe maté geupeukreuh lidah. Nyan cukup yo. Watèe maté. Padahai meunyoe maté dia, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe akhé watèe maté teudeungoe keu la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab, geupeugah lagi tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Sabab la ilaha illallah cit ata kunci syeuruga. Meutuléh bak syeuruga la ilaha illallah. Tapi payah bak takheun meunyoe galak tameuupat lidah geupeukreuh Tuhan. Na ureueng watèe keuneuk maté Teungku, geupeuratéb lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum pun, oh, mata. La ilaha illallah. Itu nyang mata dah. Oh. Tu Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan, kèe, moto Honda, Honda gok pakai. Maka hadirin yang berbahagia, nyan nyang paling yo teugalak gara-gara galak tamu. Ho cerita kah nan tu ho lé kan? Nan tu ho si mumang ni dakwah meunyoe hom tu mumang, mumang. Teuma tapeugah bunoe keu ayah Fir'aun, ikheun lé unta jih, unta maté jih, keuneuk maté. Brok that até kah, iri that, dengki that, ka kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya lheueh kheun nyan ka maté unta nyan. Watèe maté unta nyan, rupanya trép bak trép ka mumè peurumoh Fir'aun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Kan aneh lagu nyan kan? Lagu jameun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe, buleuen keudua hana peugah. Pakon hana peugah buleuen keudua, karena buleuen keudua saban ngon buleuen keuphon, hana teupeu-teupeu lom. Nyan meunyoe meukawen normal. Meunyoe nyang model-model meukawen lawét nyan, peue buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, phon kon ka meuteuntèe. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peuhawa. Ureueng inong nyoe mumè buleuen keulimong nyan macam hawa. Hana teupeu-teupeu hawa, ladôm na nyang hawa pajoh bu abéh WC. Hawa. Ladôm na nyang hawa lam ie lam umbot, beumeulam ngon ie masin. Pakon ureueng peugah Teungku, maklum nyang hawa jameun. Ha, macam hawa, hawa nyoe hawa jih, hawa hana teupeu-teupeu hawa. Ya, hawa kadang-kadang nyang hana, i ayah tu cukup jra tu. So, di peurumoh, Bodrin, hana muthé. Awak. Teuingat ayah, oi geudong na, jadi na martabak durian. Beudôh ayah geujak geudong, ka lhèe uroe bak mita péng geujak geudong, bang geupuwoe. Hai, kulé, hana awak kulé, ureueng nyan hana neupuwoe. Kucit awak, awak kuboh mancang. Ka mita boh mancang, rupanya ka peuet uroe barô meureupok boh mancang. Hai, kulé. Kucit awak, boh meunjé. Oh, boh meunjé na peulak di tutok, rupanya ka hana lé boh meunjé. Dudoe dah hék, bang ka beudeungoe, hana, awak rap-rap baru dah sebut, peucit na awak keu boh song. Kok jak? Sampai awak boh nyang meulaboh, payah, leher tu jak meulaboh. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peuhawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh sakét, lam rueng sakét, keu nyang rasa putôh nyang ban mumè mak geuh nyan. Buleuen keutujoh, makanan gob ba, ka geuba bu tujoh. Buleuen keulapan, sakét lam tuleueng. Buleuen sikureueng, lahé u luwa. Rupanya ka lahé Fir'aun. Watée lahé hai mi meutuwah, bayeue agam iboh teuk nan, nan Fir'aun Walid. Nan Fir'aun Walid. Jadi Walid nyoe bèk salah-salah cit. Bèk na pimpinan lahé, pane noe Walid, oh Fir'aun. Kan, bahasa Arab jih beuôk, sagai teungku beuôk taboh makna ka laén makna. Cina amin. Amin nyan na lhèe boh lam Quran. Na amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng paléng amanah. Saboh. Amin bermakna amanah. Saboh teuk na amin meunoe teungku. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, meunoe hana habéh lôn tuan peugah. Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim. Rabbij'al hadza baladan amina. Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Rabbij'al hadza baladan amina. Amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, daripada buah-buahan. Aneh Nabi Ibrahim. Geulakèe rezeki boh kalè geulakèe, hana geulakèe bak, geulakèe boh. Maka di Arab nyan beurangkapeue boh na di Arab, nyan hana nyang keu bak. Boh pisang di Arab, pukot lagak-lagak, boh pisang di Arab, pukot saboh tapajoh, meunyoe tapajoh inoe nyoe kok, tajak inoe idi ngon dapa. Nyang bèk neuseutôt bak pisang di Arab hana bak, boh na. Boh apel di Arab, pukot lagak-lagak, boh apel, boh anggor, pukot lagak-lagak, nyang bèk neuseutôt bak. Boh timon Taiwan, boh hana dusta lôn tuan, ubé-bé droe cèt raya, boh timon Taiwan, tapi nyang bèk neuseutôt bak. Boh labu ie, pukot raya-raya di Arab, nyang bèk neuseutôt bak. Pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, nunggu teusinci breueh nunggu. Di Arab, hana patah, di tanyoe lheueh paneuk ancô jeuet keu teupông. Di Arab udah panyang-panyang breueh, alèh pané breueh Allah, alèh breueh Cina, alèh ata Thailand, kudrok Arab deh. Breueh na nyang bèk neutanyong bak padé di Arab, hana. Hai, Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Di tanyoe di Aceh lé tho balek doa lakèe bak, hana lakèe boh. Tajai bak, hana boh. Peurulông pageue hana boh. Bak Asan hana boh. Bak Trieng hana boh, Buloh hana boh. Bak Jato hana boh. Bak kayèe puta ikheun Pinus hana boh, puta lom Jabon hana boh. Kok jai bak kayèe hana boh. Itu lakèe bak, hana lakèe boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah nyoe bak mandum-mandum boh, payah taba boh droe. Boh sadum lôn payah taba boh droe taba gini. Droe ni cit bagah that, ni preh-preh salah. Kan, tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe, hana geulakèe. Meunyoe na nyang peureulèe peugah buta Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina," amin nyan aman makna jih. Aman. Na saboh teuk, ka dua boh amin. Bunoe amin, saboh amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang na amanah. Meunyoe meunan amin, aman. Saboh teuk, amin. A panyang, min panyang. Ya, dalam Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Amin. Ini kan a panyang, min panyang. Peue makna? Terima olehmu, ya Allah. Ambil uk neu panyang bak takheun ka laén makna. Aji lagèe ureueng meurunoe fa'ala, fa'ala, ban teudong bacut fa'ala sidroe, fa'ala kadua. Fa'alu. Ha, ni. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Ha, jibi uk teudong fa'ala, fa'ala, qala, qala. Ban takheun panyang, ka dua droe ureueng peugah haba. Qala telah berkata seseorang, qala teudong lé uk, ka dua droe ureueng peugah haba. Meunyoe meunan, meunan makna. Jadi wali, walidun seorang ayah, walad anak, walid ayah, walid. Nyoe walid, nyoe waw lam pakai ya ji, pakai ya baru dai. Walid itu nama Fir'aun. Ka? Nan yah itu Mus'ab. Rupanya meunan rayeuk si Walid nyan meuninggai yah. Meuninggai yah. Watèe meuninggai yah si Walid nyan meujudi sabe-sabe. Hobi si Walid meujudi. Sabe-sabe meujudi. Bak saboh uroe geujak mak geujak tham jih, "Hai nyak, bèk kamoe judi sabe, abéh hareuta ayah keuh." Itu lé si Walid nyan. Ana aunun nafsi. Lôn jeuet kuatô droe ku. Aun bahasa Arab, bahasa Dayak mengurus diri. Ana aunun nafsi. Lôn jeuet kuatô droe ku, bèk neuatô lé droe. Nyan bai keu Utsman. Rupanya, ka keuh habéh hareuta mandum. Habéh talo bak judi tu, akhirnya payah plueng. Jadi, watèe plueng nyan bahasa Arab, farra yafirru, fir, fir, lari. Karena jiplueng dari seuôt Mai'un, geusambong lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan nan Fir'aun. Jadi, hobi Fir'aun meujudi. Maka ureueng nyang galak meujudi nyoe, Teungku, nyoe di akhirat geupeusapat ngon Fir'aun di dua. Ureueng galak meujudi. Maka jiwa judi nyoe cukup payah tapeugadôh. Keucuali tajok bak beuet, bak beuet, bak beuet. Uroe nyoe sang lôn tuan pike, Teungku, hana cara lé ureueng tapeuseulamat. Payah that ka seulamat ureueng, keucuali satu-satunya uroe nyoe barô seulamat ureueng neujok bak dayah nyoe. Han penting. Takheun bak sikula nyoe lakèe meu'ah, bukan kita remehkan sekolah. Bak sikula nyang ubeuet mantong ka jiteumeung pih rukok uroe nyoe. Ubeuet jipih rukok, barayeuh SMA Teungku, ubeuet raya jipih rukok, ka jiteumeung narkoba uroe nyoe. Jiteumeung lam sikula-sikula. Maka uroe nyoe deungon sosialisasi narkoba, ureueng Kapolsek geujak lam rumoh sikula, geujak bri arahan tentang narkoba. Tapi bak dayah Teungku, insya Allah seulamat aneuk. Neubeudôh neujok aneuk lhok nibong Teungku, jangan kaineuk piep ganja sabu-sabu, meurukok jiteumeung cukup. Alah, kita peuthok lam batalion aneuk teuh. Ci ajok lhok nibong. Ci cok aneuk neujok u blang blah deh. Blang blah deh, HP hana jiteumeung meu'en. I blang blah deh Teungku sampoe uroe nyoe Teungku meuteumpat cas HP lam bilék hana. Jeuet neujak, inoe sampoe lôn jak u dayah blang blah deh ramé ngon lôn dayah blang blah deh Rupiah. Hana teumpat cas HP. Takheun iba HP Teungku, lé iba HP hana teumpat cas. Habéh baterai. Payah jak cas keudeh bak dewan guru keudeh, bak dewan guru, cok jui dewan guru. Bak dewan baru jeuet meu'en HP dia. Pajan jiteumeung meu'en HP, reuloh jih ngon wak HP ureueng. Teuma meunyoe HP han jeuet meu'en, rukok han jeuet HP rukok ka, insya Allah. Ibu di dinan pajan barô jeuet mat HP, glah 7 kadang-kadang. Ka jiteumeung beuet barô jeuet mat HP. Insya Allah. Ka glah 7, glah 8 dulu ka glah. Ka tamat mali beuet, nyan apa lé, ka jeuet tajok. Ada tajok gambar, tacok ganja, tajulok dah, bah, pi ulak uluang, wai, pi lé. Nyan ka seulamat. Meunyoe meunan jalan satu-satunya untuk peuseulamat ureueng jak jok bak dayah. Nyang ubeuet-ubeuet nyan jok bak Teungku inoe nyang toe-toe, bang ka rayeuk bacut neucok ju neupinah ju bak Abu Paya Pasi keudeh u Lhok Nibong neujak ju. Tanyoe meunyoe na aneuk peulom 10 boh aneuk Teungku, neujok aneuk neusipreuk bak dayah. Bèk leupah. Neujok bak Abu Kuta Krueng saboh, Lhok Nibong saboh, Blang Bladeh saboh, Bladeh Blang keunan nyang na dayah saboh. Jok ju. 10 boh dayah. Nyoe 10 boh tinggai, 10 boh dayah, kok beres, dayah ka jeuet keu murit. Trok maté tanyoe, ban maté tanyoe Teungku 10 boh dayah, meudoa keu tanyoe Teungku, lagèe awak rayeuk that tanyoe 10 boh dayah meudoa. Aneuk tanyoe 10 boh teumpat. Dayah nyoe meudoa, dayah jih meudoa, meunyoe teumpat Blang Bladeh deh. Tu meudoa peulom nyoe tanyoe aneuk, tanyoe ka jeuet keu dewan guru, masya Allah, meudoa tu, Allah. Mai tanyoe meulinggai inoe 10 boh dayah meudoa ka lagèe pimpinan dayah, dayah saboh pih lam kubu dayah, kalau ada meunyoe na jaringan wifi dah main-main Facebook dalam jam. 10 boh dayah meudoa. Nyang habéh kurang maté, dia rukun muri sampai rumoh aja dia. Oh ya. Na jak awak na rah gleh rah, la, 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 la. Mata tu kuih tapi, la, la. Ni apa iya, la, la, la. Kuih awak sama dia. Maka mantap dah, demi dayah sama dia. Masya Allah. Ilong sang nyoe maté ilong kan. Nyoe meuninggai ilong. Hana payah awak raya-raya dia. Nyoe bebe-bebe bunoe jim bunoe bebe bunoe nyang ka bunoe ka gadôh. Beutôi doa lôn ya Allah. Bebe nan tang jeuet bu. Nyan pun mustajabah doa nyan. Awak hana dosa meudoa ikheun amin, amin. Ka jeuet amin, amin tak jeuet. Ya, ka teunang tanyoe lam kubu dah. Hadirin yang berbahagia, bukai lé, meunyoe meunan Teungku, judi jameun di mata rayeuk nyoe, na judi, judi awai roh jih, pane na gampông gleh that, pat takue. Na judi, tapi hana dum parah lawét nyoe, teuh na peugah jameun cok péng puta, tring, sam, tuk, tong, tin, tong, tin, ikutin dah kan. Hana sin, syad, dad, ta, dha, ya, na. Nak buat salamu, dia habis péng baru, wa salamu, kaju, ya Allah. 7 ribèe rugoe. Péh, péh, pah, peuet uroe. 7 ribèe reuloh. Keu talo. Ha. Uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu judi. Manok imulha, manok jeuet keu judi. Meu'en badminton, badminton jeuet keu judi. Meu'en voli. Nyata kan lôn meu'en awai jameun ku. Kamoe nam droe jameun meu'en poli. Blah noe nam, blah deh nam, 12. Uroe nyoe sidroe sidroe nyan. Blah noe sidroe, blah deh sidroe. Tapi keu jimoe that latihan lom, panyang meujudi. Imeutarôh peunoh lapangan sidroe itu. Imeu'en bola teungku jameun siblah blah deh, siblah blah deh peumain 22 droe ureueng. Tapi uroe nyoe na nyang sidroe teungku, gon nyoe gon jih meu'en, u, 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 u. Imeujudi. Nyang habéh gura gob meu'en bola jih meujudi teungku. Baik tamong lam keudè kupi teuh. Oh, bereh. Real Madrid ngon Barca. Ka rata keudè. Keu rak Barca, iji rak Barca idong bak ramé syaraya keudanan. Keu rak Real Madrid. Kiban, peue na beuhe inan. Paleng kureueng bayeue-bayeue ie tu. Bayeue-bayeue ie teh dingin. Teh talo ka bayeue keu gob, ie teh dingin. Beudôh jieb nyoe teh dingin tataroh nyan. Watèe tajieb teh dingin nyan lakèe meu'ah ku geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani teuh. Tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Oh, hana peurumoh teungku, geukeubah lam tuboh. Mani kah ni teubiet sabé teungku. Paih tameukawen, ka keuh meurot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Watèe jeuet keu aneuk meutreue paléh. Kok paléh aneuk nyan? Maka keu lé ureueng tuha teuh po aneuk nyang geutat na teuh bajèe cukôp geutat. Cukôp paléh tinong nyan memang cit alah cit ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi. Bah that jameun. Keuneuk kheun ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi keuneuk göt. Maka hadirin yang berbahagia kan, rupanya judi. Ya, Fir'aun ka geududoe bak talo-talo habéh kai plueng. Akhirnya, bak saboh watèe Allah geupeukaya jih, watèe kaya jih ka jeuet keu raja. Ijalan teuk sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Kumi pakat meukawen, itulah Siti Asiah. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah, tameukawen dua." Thô lé Asiah, na that jan ku nyoe bak Asiah, tameukawen ngon lôn, meunyoe tameukawen ngon lôn lam istana nyan. Thô lé Asiah, hana that jan. Kubalot ngon péng, kubalot ngon meuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon mutiara. Thô, hana that jan ko. Ngon eu Asiah cukôp kong iman. Dudoe hana doh pike lé Fir'aun ikheun, meunyoe han tameukawen ngon lôn, ma ngon yah keu dikeue mata, siksa habéh-habéh that. Nyan keuh barô leumoh Asiah. Kri geuklik Asiah, meungadu ubak Tuhan. "Ya Allah, ada apa Asiah?" "Fir'aun, ya Allah, jih raja lôn, rakyat jelata, jih hakam lôn inong, ya Allah, jih teuga lôn leumoh hana berdaya, ya Allah. Tapi meunyoe seumpat ureueng chik lôn dikeue mata lôn, ya Allah, isiksa hai lôn theun, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn keumeung peuseulamat ureueng chik lôn, ya Allah. Neupeuidin keudeh lôn, ya Allah, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan meungadu bak Allah. Rupanya Teungku, Asiah karena iman keu that, menurut dalam sejarah ada dua versi sejarah. Na nyang saboh sejarah meunoe geupeugah, Fir'aun meukawen ngon Asiah, tapi watèe malam Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah di Tuhan. Geupeugah Iblih Teungku cukôp hi ngon Asiah. Kuéh keu sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun nyoe ngon Asiah rakitan jih. Ngon rakitan kan doh timbak na beureutoh-toh. Itu satu sejarah. Na sejarah saboh teuk kan meunan, meunoe jih. Jadi asai ka Fir'aun nyoe lakèe meu'ah, meunyoe ka bahasa teungoh malam tadi kah nyan ka éh deh. Kami nyan cerita kita beli mata-mata. Dawa aku iya kuat. Di Fir'aun teuka seupôt Teungku, jak peugah bak Asiah. Nyoe meusaboh nyoe takaram mukrim. Jak peugah bak Asiah. "Asiah, Asiah. Asiah, beutôi lé Asiah na lôn bang un. Tanyoe malam nyoe un un." Seuôt Asiah, bèk tapeugah trang thai deungoe dan amin. Un un juga. Rupanya watèe malam ka jula, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hantom itubèe lé Fir'aun dub nan bèe wangi, ku bena minyeuk wangi ureueng meukat hana dub nan wangi. Meusak lam ulèe, kudeuh iék lam idong lam utak aju. Wah, beulayoh ié, bom meurubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun ku. Mugreb poh 7 uroe nyoe, poh 7 lusa keudeh jaga. Watèe jaga, kutrok dua uroe pajan, bèk ibeudôh ipeugah, "Uma Asiah, teungeut that Asiah. Uma Asiah, malam singoh lom, malam singoh rencana lom lagèe thot lom." Tapi lagèe Rupanya meusimalam ini meuingat Asiah. Nyang dub bèe wangi tuboh, padahai lakoe geude Asiah. Ha, neukalon bèe wangi tuboh peurumoh geuh, pansan lakoe di Asia. Keunan Teungku tanyoe nyang pansan tanyoe bèe peurumoh tu keunan. Hai na, mai tanyoe bèe cong nyang keunan beda. Di peurumoh tanyoe meunoe. Nyoe ka rot peugah buka. Tanyoe baku iem keu dua. Nyang sinoe watèe woe kan, mi woe aneuk gadih lé. Aneuk gadih ci woe inoe, woe inoe, abéh dakwah inoe woe aneuk gadih jak, jih keu seutek likot. Peuet mètè seutek, bèk troh that, peuet mètè deh. Hi, bèe. Wangi bèe, bèe MOD, hi. Cit ka mangat, rumoh hirup keudeh bèe, nyan meunyoe gadih. Ci keu woe nyang ka ba-ba nyoe mi, nyoe bèe balsam geuliga. GPU, minyeuk kayèe putéh, kayèe boh krut lam kawan. Jadi ngon rot taeu bak jeurat. Tapi salah jeurat. Kan tak ureueng keu bèe. Hai. Na nyang ukuran lakoe ka teungeut, bak geutamong peurumoh jaga lakoe. Beudôh lakoe geucok teuntèe peurunoh kama. Aduh, peugah geutanyoe bak peurunoh pat bèe cangguek maté. Oi, peurumoh, oh, meulong aneuk kutupat, rupanya geuéh ju peurumoh, hai, geulhôk beuteuboh nyan, ata teuloteng geulhôk, keu na bèe diko maté. Bang geulhôk bak ujong gaki peurumoh, ah, cuma kamu biar. Nyoe gadih meni pedi, hana ka rupa-rupa, masya Allah. Uroe jih kon siat-at rebonding, oh, tupai lé watèe ka limong boh namiet, oh, lagèe mak lampir, lagèe, oh, Indomie mati kompor. Tapi kon nyoe kon ureueng gampông nyoe leuga jauh di lagèe. Kan, oh, oh, aduh, cerita. Oh, ha, ka. Nyan keu Asiah nyan hai trok. Watèe trok Asiah nyan, keuneuk geumat Nabi tanyoe. Meugeubeuet, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet, meukemat Nabi nyan. Hai geubeuet, beuet, han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata geubeuet teubeuet, keumaluan cerita sama. Artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn nyoe, pat ijak sawa lôn, tabalot tacok sinyak." Cok gak balot, lé geubalot, sap, geubuka Nabi, ban geubalek Nabi nyoe, muka putéh meuceureulak, bèe wangi luar biasa. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yauma sana. Teulahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Hana darah Nabi nyan. Itu nyoe teulahé na nyang gadôh na darah. Keu ni mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Ayah ni tapi iya keunoe dua ni. Pih di saboh tima, uma bèk saboh tima, hai ka empat kali mong ôn ija. Ayo, ayo. Pakai jubit darah, darah batèe, tak ada darah kaya dah. Sanio bai. Sanio siram-siram deumeng ngon miet, bèk kaca kuah dia. Padahai tengok teulahé Nabi bèk karu-karu ji. Lahé Nabi ni hana karu, tenang, seungap. Maka teulahé Nabi bèk peugah haba. Itu nyang kan pudeb musik-musik bri deungon musik. Phon kon ka nyan. Dalam muka raya di TikTok. Mai pi bak TikTok. Aneuk nyak bebet kalau nyak jaget. Mai tukang bak TikTok. La ilaha illallah, ya Allah, dan banyak kon nyang didikan. Aneh gèt lom ureueng. Masya Allah. Hana meuyueb malèe bacut. Tapi ci watèe ban lahé bèk karu-karu. Bèk karu, cok ju, peugleh. Ha, bri teuma deungoe kalimah tauhid ju. La ilaha illallah. Meunyoe bak lahé na deungoe la ilaha illallah, dan maté deungoe la ilaha illallah. Baca qul huwallahu ahad, pruh lam punyueng, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meupadum goe, pruh lam punyueng, azan. Maka yah beujeuet azan, dan lahé aneuk tacok ta-azan. Nyoe gura yah teukeujot bak yah lima bidan ka azan. Jok lé yah. Bak bapak. Nah, ayah tuan. Ayah tuan bak gata ju. Bak bapak. Bak gata ju. Bak apak tapi kawan. Cok ju lé yah. Ingat yah ku ambo ju tiga. Di ayah hai peue azan, u meuseujid meusigoe lé. Takat ju deungoe. Apa ku? Alah, takat ju hôi jai-jai. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ya, ya, tuan, deungoe geupiok rukok, mu'ur rukok meunibak. Ingat ya, tuan, ada deungoe binoe cikgu, ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Macam mana? Penting, dia puji kata. Aneuk nyang muda lam gampông nyoe. Ho ka keudua pemuda, na jak keudua pemuda. Aneuk bak balè kadang hana jak jih. Ketua pemuda tuléh, ubé nan aneuk muda tuléh, mandum susun ubé nan aneuk muda, tipék bak meulasah. Nyoe meulasah, meulasah, meuseujid, tipék meuseujid. Beukeunong azan lé geuh saboh. Singoh watèe maté teulah na hantom azan. Seumeu udép hantom azan meusigoe. Tuléh. Beuna keunong azan. Bila peureulèe teuh undang Pak Camat, mugreb-mugreb, yue azan bak Pak Camat. Kapolsek yue dang imum. Iya. Kenapa? Apa masalah? Islam. Bila peureulèe Kapolsek dang imum, Danramil tukang seulaweuet. Danramil tukang baca doa, Wakapolda, Kapolda, bila peureulèe Kapolda lom inan mandum, masya Allah, di saf depan. Nyan Islam kok mantap. Itu duduk santai-santai, nyang lagèe nyoe baru urusan teungku. Beres ya? Ya, benar. Aneuk muda-muda yue azan deungon sapo. Lôn teungku hana lagak su, pane lagak su, pada nyoe mandum geupeugah lé Allah. Na nyang lagak, na nyang hana kan. Inong Pak Camat pun lagak su. Hai kari tukang baca Quran. Ya kan? Dak meunan geujak inong Pak Camat beulanyoe lam deh bagai nyan diubah. Ya, kok lagak. Nyang lagak, tapeukeunong teuk meunoe tatu, nyang lagak su mugreb. Hayya 'alas shalah. Nyang lagak su. Oh, hana lagak, kurang lagak. Insya. Hana that ramé lé ureueng deungoe. Hana lagak ambil awak teungku tuboh, hana tahu lagi. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ku imum dia, dia sembahyang dia. Suruh ku imum dia. Oh, salatu khairum minan naum, mana takut? Suruh tak mi, kedua aku. Eh, dia lah, mak ku kheun lah. Suruh ku imum tak pak mi, bèk ka kheun lé. Aku, itu lah, kan ku kheun lah, pijit. Suruh ku imum, bèk kamu sudah pak mi. Oh, no. Peugah beuna keunoe azan. Masya Allah. Ya, na teulahé namiet. Ku bèk peugah apa? Ini makan. Adik mak bidan namiet. Teulahé namiet, balahé namiet. Agak, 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 agak. Kak mak mun, oh, lagi fotokopi muka. Do-do luwah lagèe lalak keubeue. Nyoe rasi peulara keubeue watèe rayeuk. Ôn punyueng, abéh ôn punyueng kah na bôn, oh. Lipéh ôn punyueng, nyoe bagah meuting nyoe. Jadi keuneuk sapeue beuôk jih takheun beungèh aju. Tapak jih, gaki. Abéh lagèe gaki nèk gam, lagèe pisang goreng. Iya, pepek. Nyang model pulom aneuk miet lagi, Allah, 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 Allah. Ah, teunang, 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 teunang. Inoe tasok bajèe aju, ka siju, Allah, Allah, sayang, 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 hipang, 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 hipang. Ketemu cukai lah, boh cidi. Ileupah mak bidan lagèe nyan, yuk mo nanti. Bukan lé awak trok cerita. Ana habis-habis cerita. Awak. Rupanya hai mi meutuah lahé Nabi tu Yusuf. Hana meulabô ngon darah. Muka lagèe tuboh budak. Teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, neujak malaikat, geucok lé malaikat. Karena malaikat cukôp le geutreun malaikat. Geucok lé malaikat geupangkai Nabi tanyoe. Sangat geuleumu. Geucok Nabi tanyoe meugeupeuék teuk, ho angkasa. Jak peuék lam awan. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipoh. Cicém! Muhammad ka lahé! Rupanya ubé na cicém jikupruk-kupruk, sayeueng geuseunang jibalek-balek di angkasa. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba. Ya, mandum asai hinan keu ureueng bak nur Nabi muli. Mamen ni mutu lé bak lôn, hai lôn keu lé. Kada sakét, ka ni lôn ka tiep malam. Rupanya geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba u laôt, hai mi. Nabi nyoe pi geuba u laôt. Jak mawé nunggu ko. Ubu cit, jak peugah pengumuman cit bak binatang laôt. Wahai binatang nyang ngalang laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad. Ubé na eungkôt lam laôt, ubé na jinéh binatang lam laôt, jiteumeukong brong brong ju i laôt. Begitu senang lahirnya Nabi karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku Kuutus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam." Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam glé Po teu Allah basa teuh. Keudeh lam glé Teungku, geujak peugah pengumuman lom lé malaikat, "Wahai lat batat kayèe batèe, ubena asoe donya, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud mandum, Teungku, sujud bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum, kecuali dua boh binatang nyang hana sujud watèe lahé Nabi. Bui na asèe hana sujud. Nyan laén partai dua boh. Apa artinya? Tidak semua pro, pasti ada yang kontra. Hana mandum ureueng setuju dengan lahir Nabi, artinya tidak semua senang dengan lahir Nabi. Padahai binatang-binatang ka senang, tapi bui ngon asèe hana senang dua boh. Nyang keujeuet tanyoe na lagèe apa nyan? Maulud Nabi nyoe di Aceh, mandum peringati maulud, tapi meudua droe nyang peugah anjing maulud haram, bid'ah, pelakunya adalah pelaku bid'ah masuk neraka, neraka maka. Alit mah dia. Kamoe ka uri maulud leumo-leumo droe, kaméng-kaméng droe, bu-bu droe, dumpeue ata droe, hanjeuet bakah ka kaya jauh dah beli alit mah. Yang meunan hadirin yang berbahagia, begitu hebatnya lahir Nabi, meunyoe tapeugah cerita panyang, sampai musu Ka'bah dan sebagainya, le thot lom cerita, han mungkin tapeugah. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian matang.